Fréttir að baki, framundan margt áhugavert hér við Rauðaborðið. Hérna aftast í þættinum að þá ætlar María Lilja að fjalla ástandi á leigubílamarkaðnum. Hún fær til sín Daniel Thors sem framkvæmdastjóri á Hopp leigubílum. Hún ætlar svona að reyna að átta sig á því hvað veldur þessu ástandi sem þarna er. Áður en því kemur og þá kemur Helgi Gunnlaugsson, afbrotafræðingur, Björn Þorláks ætlar að tala við hann meðal annars Gufunesmálið sem er hryllilegt morðmál sem að við fengum mikið að heyra í síðustu viku þegar að það var dregið í gegnum dómsali. Þeir velta fyrir sér þessu einstaka máli og hvort að þetta sé að einhver leyti lýsandi fyrir breytingar á samfélaginu. Sjáum til með það. Ég ætla að slá á þráðinn til Bangkok þar sem Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, sérfræðingur okkar í alþjóðamálum er staddur. Ég ætla að ræða við hann kannski svona sem var helsta fréttin í svona alþjóðlegum fréttamilum í dag. Það var fundur þar sem leiðtogar Kína, Indlands og Rússlands ræddu saman og fór vel á með þeim. Spurningin er það hvort að aðgerðir Trump hótanir refsitolla leiði til þess að Rússland og Indland fari í fangið á Kína og þar verði til einhver öflug blokk og sem mun þá líklega veikja stöðu Bandaríkjanna í heiminum. Við ræðum þetta, við ræðum líka hvort það sé ekki orðið augljóst að það verðir engir friðarsamningar í Úkraínu í bráð og fleira sem að þurfa þykir. Það vakti athygli hérna fyrir helgi að félag sósíalista í norðausturkjördæmi lýsti yfir vantrausti á Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, borgarfulltrúa í Reykjavík. María Lilja ætlar að fá Sönnu hérna eftir og ræða við hana þetta og svona ástandið í sósíalistaflokknum og hvernig hún horfir á framhaldið. Áður en að því kemur þá kemur Stefán Ólafsson, prófessor og ráðgjafi á Eflingu til mín og við ætlum að ræða svolítið efnahagsstöðuna, hávaxtastefnuna sem Seðlabankinn rekur, hvað má vænta að sé í fjárlögunum sem verða kynnt í næstu viku, hvort að þar verði lagðir á skattar til þess að hemja neyslu og eyðslu hinna allra ríkustu eða hvort að við munum lifa áfram við það að skattar séu veikir á hinn efnameiri en hins vegar vextir háir á þá sem að skulda. Þetta er það sem við ætlum að bjóða upp á í Rauðaborðinu í kvöld. Ég vek athygli eins og ég geri ofta á að þið hafið byggt upp dreifikerfi samstöðunar. Við erum á ýmsum stöðum, við erum á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpssveitum, við erum í útvarpinu á 89,1 á Stórhöfuðborgarsvæðinu og það má líka sækja þar útvarpssendingar á spilarann, spilaran.is á netinu og spilaran líka app sem má hlaða niður í símann og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppnir að skipta fjarskiptafyrirtæki síma. Þar erum við nú með 5 af fjarstýringunum. Við erum á leiðinni í kabalkerfi hérna suður með sjó og kannski ef ég veit ekki. Munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga í viku, allan ársins hring. Samfélagsumræða við þetta Rauða borð í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að líta svo á að samstöðun sé mikilvægur þáttur í lýðræðislegu samfélagi. Það sé mikilvægt að við höldum þessum umræðu vettvangi og fjölmiðli gangandi. Og fólk gerist þá áskrifundur, fer inn á samstöðun.is, þar hneppur sem ástendur áskrift, skráir sig fyrir grunnáskriftir sem 2750 sem borga meira og þau sem kjósa láta áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagi og það er mitt alþýðufélagi sem á og rekur samstöðun. Þetta er tilraunaverkefni sem við erum með hérna, bæði það hvernig við búum hér til efni en líka hvernig við ætlum að reka þetta og í framtíðinni. Og ef að þú hefur hug á því að taka þátt og tryggja það að samstöðun verði til með þessum hætti, það endilega gerðust áskrifandi sem allra fyrst. En við ætlum að skjóta inn hérna örstuttum auglýsingum og svo ætla ég að sækja Stefán Ólafsson og ræða við hann efnahagsmál. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Húnavellir gistihús, gisting og tjaldstæði á góðu verði, morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur.
Tjaldstæðagestir hafa aðgangað öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, við ætlum að tala efnahagsmál. Stefán Ólafsson, prófessor og ert ekki ennþá starfsmaður í Eflingu? Jú, Ráðgjafi, ég það, ennþá. Þetta er svolítið spennandi tími, það kemur hérna fjárlög í næstu viku. Já. Seðlabankinn tilkynnti fyrir viku að hann ætlaði ekki að lækka vexti og hann myndi ekki lækka vexti fyrir en að verðbólgan kæmi niður svona að hans markmiðum og hann var nýbúinn að senda frá sér spá það að það myndi ekki gerast kannski fyrir enn 2027. Já. Þannig að við munum hafa háa vexti hér að öllu óbreyttu nokkur missir enn. Já, því miður lítur það þannig út og það þegar við þurfum gjarnan að staldra við húsnæðismálin að það stærsti orsakavaldur verðbólgunar og hefur verið það og við erum ekki að sjá fram á neina úrlausn í bráð á því. Það að fækka stórlega íbúðum í byggingum. Það að vísu slangur af íbúðum sem að selst ekki af því að þær eru dýrar orðnar og lækka ekki, markaður virkar ekki þannig. Nei, markaðurinn ekki að hjálpa til við að lækka verðið á þessu. Bankanir og fleiri hafa bara svo mikla hagsmuni að því halda verðin uppi að það er frekar geimdar heldur en að lækka. Þeir hafa haft, verktakarnir hafa haft þessa útgönguleið að setja íbúðir geimaðir í Airbnb útleigu sem að skila þeim fullt af peningum og meðan þeir neyðast ekki til að selja. Í gær var verið að tilkynna eða í dag nýja leið til að fjármagna íbúðakaup með hlutdeildarlánum úr einkageiranum frá það svona önnur leið til þess að reyna að komast hjá því að lækka verðið. Að fresta í effektíft felst þetta í því að fresta vaxtagreiðslunum alltaf 10 ár. Og þetta sýnist mér bara fyrst og fremst hugsa til þess að komast hjá því að lækka verðið til að selja. Það mikil fyrirstaða gegn og þetta þýðir það áfram frambóð skortur miðað við þarfirnar sem hafa verið að safnast upp hérna og bæði hjá ungu fólki og innflytjendum og meðan það þá mjög lítil von til þess að verða lækki og þar lendi lækkar ekki verðbólgan? Það lækkar ekki verðbólgan og ekki vextirnir. Við erum í vítahring, dálítið föstum og En vandinn á húsnæðismarkaði, hann ekki leystur og hann líklega verður alltaf bara verri. Það má sjá að húsaleiga að hækka langt umfram verðbólgu, 11% á síðustu 12 mánuðum, meðan að verðbólgan hefur verið svona 4,2%. Það virðist vera íbúðaverðið hækkaði meira á síðustu 2 árum og hækkaði fram úr leigunni. Nú virðast leigufélögin líta þannig á að þau eigi það inni. Það svona almenna hugsunin á húsnæðismarkaðunum sú að leigan eigi að fylgja íbúðaverðinu. Og þeir eru að taka það út núna og munu halda áfram á næstunni og þetta fæðir beintinn í verðbólgumælingarnar. Það því miður, þetta lítur bara illa út og ríkisstjórnin, ég held hún hafa nú sett það í stefnuskrána sína, það var mikið rætt fyrir kosningar, ekki síst Samfylkingin að þau ætluðu að grípa til bráða aðgerða í húsnæðismálum. Það hefur ekki sést til þeirra ennþá og það svo sem sjálfsagt ekki útilokað að þau grípi til einhverja ráða
það sem að þyrfti og gæti virka hratt væri að stemma stórlega stigu við skammtíma útleigu til ferðamanna gegnum Airbnb og skilt á höfuðborgarsvæðinu sérstaklega. Það eru hér 4.000 íbúðir í þannig útleigu og ef það væri hægt að taka, segjum 3.000 út úr því dæmi og setja þær í annarkot í sölu eða almenna lengri tíma leigu fyrir Íslandinga, að þá þetta inngrip í markaðinn sem að myndi halda aftur af hækkun leiguverðs. Það hefur oft verið reynt að stemma stigu við þessu, hvernig sem þetta er orðað. Nokkrar aðgerðir bara undanförnum árum, en í sjálfum sem breytist þeir ekkert. Nei, það Ég kann ekki að skýra af hverju það en það er alltaf verið að boða okkur að nú verið hert af, en það er verið ekki talda. Já, og það er verið að segja að það komi fleiri lóðir og allt þetta og samt hefur ekkert breyst því miður. Það er færri íbúðir í byggingu núna. Það er alveg ljóst við hvað er í byggingu, hvað er leið út á markaðinn, svo kallega, að það er langt undir þörfinni. Þannig að húsnæðiskerfið bara virkar ekki. Það er alls ekki að virka. Ég hef þó helst trú á því að ef það veri tekið með róttækum hætti á þessum Airbnb útlegum að það gæti virkað, því að þá erum við að tala það mikinn fjölda af íbúðum sem að myndi fara í önnur not og það gæti hæglega ætti að geta haft áhrif á markaðinn en ef að eignafólki sem á þessar íbúðir og verktakarnir og fjárfestarnir, þetta er mikil vettvangur fjárfesta, ef að þeir hafa alltaf einhverjar aðrar útgönguleiðir, þá mun ekkert breytast í þessu, það mun alls ekkert breytast, þannig að mér finnst bara horfurnar því miður fyrir næsta árið alveg, bara ansi dökkar hvað þetta snertir. Áframhaldandi húsnæðiskreppa, áframhaldandi hái vextir. Já, og þess vegna verðbólga að hún fari bara ekkert neðar, sko. Það við höfum verið að horfa mikið á þessa undirliggjandi þætti í verðbólgunni. Það er fyrir utan húsnæðisliðinn, þá er þetta matvælaverðið sem það er ekki vegna hækkandi innflutningsverð, þetta er bara heimatilbúið. Það er reyndar, við höfum verið með fréttir af því að það er bæði stjórnvöld í Danmörku og Svíþjóð til dæmis, það var miklar áhyggjur af hækkunum matvæla. Það hefur Svíarnir, síðan sænska ríkisstjórnin kallaði forstjóra stórmarkaðana á teppið, skammaði á. Danska ríkisstjórnin var að skoða jafnvel að lækka vaskinn á matvælum og annað slíkt að reyna að ýta undir lækkun. Já, sem var reyndar athyglisvert, sko, en ekki góð reynsla af svona aðgerðum samt, sko. En það hefur ekki verið í mælingum á innflutningsverði en þá kannski er þetta eitthvað sem á eftir að skella á okkur þá. Gæti verið að styrking krónunar felið það eitthvað fyrir okkur í smá tíma? Það má vel vera. Svo að sjáast ekki lækkunin í olíu eða bensíni? Nei, það hefur skort á að gengishækkunin skilir sér í lækkuð innflutningsverði, en það kann að vera hún sé að fela þetta og þá eru horfurnar fyrir næsta ár þannig að það væri ekkit fráleitt að forsendur kjarasamninga getur brostið á næsta ári haustið 2007. Já, það er ef ekki verður unnin bugur á þessari húsnæðiskreppu og síðan nú bara hitt að eyðslu geta tekjuhærri helmingsþjóðarinnar í talningu tekjuhæsta þriðjungin að það er þaðan sem að eftirspurna þrýstingurinn á verðbólguna kemur. Hann er ekki að koma frá tekjulægri helmingi þjóðarinnar láglaunafólkinu sem á í basli við að ná endum saman. Það er helst það sem er að bera byrðarnar sem að Seðlabankinn leggur á. Já, það er stýrivaxta
há stýrivextinir eru að refsa þessu fólki fyrir ofneyslu. Fyrir sem að hlutfallslega skulda mest og hefur lægstu launin. Og svo leigjendurnir þar sem að fylgja og leigjendurnir eru þannig líka. Og þannig ég hef verið að segja það, ég skrifaði grein þetta í vísbendingu í sumarbyrjun um það hvernig þessi peningastefna Seðlabankans í baráttunni gegn verðbólgunni, hvernig hún er bæði óréttlátt að hún leggst fyrst og fremst með þunga á láglauna og eignalítið fólk og hins vegar hún einstaklega ómarkviss af því að þetta fólk er ekki helstu orsakavalda verðbólgunar, heldur þeir eigna meiri og tekjuhærri og þeir finna ekki fyrir þessum vaxtahækkunum. Annarkvort vegna þess að þeir skulda ekki það mikið eða hins vegar vegna og eru bara að græða á mikla vaxtatekjur á innistæður í bönkum og sparireikningum og verðbréfum og slíkum og og þannig að þeir eru að keyra upp eftirspurna þrýsting á verðbólguna og ef eitthvað er. Og þá er ekki sannlega að beita sköttum á Já, beinir skattar væru líklegri til að hitta þetta fólk fyrir og draga á neyslu þess. Auðlegðaskattur eða eignaskattur? Eignaskattur, auðlegðaskattur, fjármagnstekjuskattur. Alvöru hækkun á honum. Sem er lægri hér heldur en alls staðar í kring? Já, víðast hvar, já. Hann er það, þó hann hafi verið hækkaður eftir hrun, en hann er einna sá lægsti. 22% álagning á fjármagnstekjur umfram persónufrádrátt. Og lægsta álagning á launatekjur er 32% umfram persónufrádrátt. Og ég hef nú verið að færa rök fyrir því að sko ASÍ er með þá stefnu að það er að skattleggja fjármagnstekjur á svipaðan hátt og launatekjur og lífeyri og bara aðra tekjur. Og þannig var það fyrir 1998 þegar nýji fjármagnstekjuskatturinn var innleiddur og ef að það væri bara farið þessi millileið að setja 38% álegningu á fjármagnstekjur umfram persónufrádráttinn þá myndi ríkið hafa 53,4 milljarða aukalega á hverju ári til að setja í innviði og velferðarmál taka á því sem er æpandi vandi í samfélaginu og þá er líka komið ígildi þess að þeir sem hafa fjármagnstekjur að þeir borgi ígildi útsvars sem þeir sleppa algjörlega við núna en nota samt þá þjónustu til fulls sem að sveitarfélögin eru að veita og þannig að ef ríkið fer í þessa hækkun að þá getur það látið hluta að því ganga til sveitarfélagana sem vantar tekjur. Vantar víðaskor tekjur og og raun og veru er þetta þannig að þeir sem eru sko tekjuhæsti þriðjungur þjóðarinnar er með 2/3 af fjármagnstekjunum sem að falla til í landinu. Og í raun og veru er það fólk yfirleitt allt með þeir hátekjufólkið og eignafólkið, það er allt með tiltölulega háar atvinnutekjur líka. Og ef þeir eru komnir á lífeyri, þá eru þeir með tiltölulega háan lífeyri líka vegna þess að þetta er fólk sem að vara á háan launum allan sinn feril og í raun og veru væri sjálfsagt að skattleggja þessar fjármagnstekjur í hæsta þrepi 46% álagningunni af því að þeir fullnýta frádráttinn bara í atvinnutekjunum sko. Og færu upp í það álagsþrep ef þetta væri meðhandlað eins og atvinnutekjur. Við vorum að leika okkur að þessu þegar það kom frá Frjálsri verslun listi yfir hæstu fjármagnstekjurnar. Það var Þorsteinn Már þar efstur í Samherja og ef að hann hefði borgað skatta þessu eins og væri launatekjur allt í hæsta þrepi, þetta er svo mikla tekjur. Skattaafsláttur sem við gefum honum eru 1100 milljónir. Já, á einu ári. Ég trú því mjög vel. Og það er með þessa allra ríkustu, með þetta eru stærstu styrkþegar landsins, sko. Þeir sennilega sumir þeirra fyrirlíta nú kannski svona bóta þegar, sko. Þeir eru reynda það, ég held að Samherji fær oft út úr orkusjóði og
til þess að breyta ykkur. Og svo útgerðin líka á Morgunblaðið og það fjölmiðlastyrki, þannig að þeir eru líka að fá styrki hér og þar. Já, þeir fá mikið styrki. Svo fá þeir líka nýsköpunarstyrki. Já, endurgreitt út úr tekjuskattunum í gegnum nýsköpunarstyrki og þar. Þetta og bara til að líka að taka það aðeins lengra, að sko það sem að ríkið eyðir í barnabætur til dæmis. Og voru í fyrra 14 milljarðar á árinu. Skattaafslátturinn með þessari lágu álagningu á fjármagnstekjurnar, bara ef við verum að miða við að það yrði lagt á þetta milliþrep, þar ríkið að spara þessu fólki 55 milljarða cirka. Og stuðningur við þína allra best settur miklu meiri heldur en við barnafjölskyldur. Miklu hærri upphæðir. Og húsnæðisstuðningurinn, hann bara brot upp í þetta líka. Þetta velferðarkerfi hinna ríku. Þetta velferðarkerfi hinna ríku. Það bara hvað þessa þætti snertir, ef við tökum húsnæðisstuðning og barnabætur, leggjum það saman og berum það saman við þennan afslátt á skattlagningu fjármagnstekna, þá afsláttur fjármagnsteknanna tvöfaldur. Það sem að rennur til lágtekjufólksins í þessu formi, velferðarkerfinu. Þetta náttúrulega eitthvað sem ætti að vera umræðuefni í stjórnmáluna, því að eitt sem hefur gert hér eins og víða í kringum okkur að efnahagsleg staða yngra fólks, sem þá foreldrakynslóðin, hefur orðið hlutfallslega lakari með árunum. Og það vegna þess að það eitthvað leyti hefur velferðarkerfi verið að bresta, tilflutningur á tekjum á milli kynslóðana hefur brostið. Og þar leiðandi hafa þau sem eru eldri og eru kannski orðin skuldlaus og eru á ábúndi sinna atvinnutekna, þau hafa raunverulega betra af því að það ekki verið að skattleggja þau eins og áður var gert. En þau sem eru nýkomin úr skóla með skuldir og eru í aðri húsnæðismarkaði en annað til leigu eða skulda mikið í íbúðarhúsnæði og eru svona hálfuleiti komin inn í vinnumarkaðinu, kannski ekki með hæstu tekjurnar, að það fólk sígur niður og þetta eiginlega þetta svona skekkja sem hefur verið búin til inn í kerfinu. Já, þetta skekkja sem hefur ágerst líka núna á síðasta áratug eða svo, 15 árum kannski, og og í raun og veru alveg ótrúleg þróun. Við höfum nú talað þetta áður, þetta svona þetta þetta sem við ættum að tala bara tvisvar á dag. Já, það þykti að þetta svo stórt. Þetta svo stórt og þetta svo ósanngjarnt og þetta svo óskynsamlegt líka. Mjög óskynsamlegt að skilja foreldrakynslóðina með börnin, barnafólkið eftir með fjárhagslega afkomukvíða. Þegar að fjármálakreppan skall á 2008 að þá var ein af stóru skýringunum sem að var reifu víðast hvar á Vesturlöndum var sú að fjárfestar og þeir sem hefðu fjármagnstekjur, þeir væru búin að vera að græða svo mikið á árunum á undan að þeir hefðu farið út í, þeir hefðu svo mikið af peningum og ójöfnur sem að jókst svo gríðarlega, að þeir hefðu farið svo mikið út í áhættu samari fjárfestingar að því að þeir þurftu að koma peningunum sínum fyrir í ávöxtun og voru bara í vandræðum með hvað hægt að parkera þeim til að þeir skili einhverju af sér og þetta þýddi áhættu meiri fjárfestingar, meiri skuldsetning þar að ekki líka til viðbótar og þetta var sagt víðast hvar í Bandaríkjunum og víða sem eina stóru ástæðunum fyrir því að fjármálakerfi hrundi. Og við getum bara fært þetta yfir til nútímans að fjármagnstekjur þær hafa aukist miklu meira á síðustu, ég var að skoða daginn, tölur frá 2018 aukningu atvinnutekna annars vegar og aukningu fjármagnstekna hins vegar og aukning fjármagnstekna einhvers staðar 3 sinnum meira á þessu tímabili sem að þýðir að þeir sem eru stóreigna fólki sem fær mestu fjármagnstekjurnar þeir eru víðast hvar í fjárfestingum út í efnahagslífinu, í ferðaþjónustunni, í íbúðunum, kaupa blokkirnar af verktökunum og gera eitthvað við þar og lóðirnar og braska með þær og allt þetta. Þetta fólki sem er búið að búa til eftirspurnar þrýsting, leggur mikið á mörkum til eftirspurnar þrýstingsins sem að kemur svo út í verðbólgunni.
Og svo talar þetta fólk það að launin hafi hækkað allt og mikið og það var gerðið kjarasamningar hérna með hækkun launakostnaður upp á cirka 4%, rúmlega 4% á ári. Launavísitalan að vísu að hækka meira af því að atvinnurekendurnir að búa til launaskrið fyrir herritekjuhópana, umtalsvert launaskrið. Og og svo kemur þetta lið allt saman og segir að þetta bara launahækkunum að kenna. Verðbólgan sé þetta mikil og þess vegna þurfa að hafa vaxtastigið svona hátt, raunvaxtastigið sem hefur í reynd hækkað frekar en að hafa lækkað með verðbólgunni sem þó lækkaði að þetta eru sökudólgarnir og stýritæki Seðlabankans þau eru ekki að vinna á þessu, þau eru ekki að hitta þetta fólk draga úr eftirspurna þrýstingnum sem að þau búa til og þannig eru þetta bara eina skekkjunum sem að eru í okkar efnahagslífi því miður og getur verið hættuleg. Já, það er stórhættulegt þannig séð og svo er þetta svo óréttlátt og það sem mér finnst svo sorglegt er að hugsunin úr megin ströms hagfræðinni sem er nú svona markaðshyggja hagfræðin hún leyfir ekki að það sé hort á þetta einu sinni, að það sé hort á það að stjórnvöld eigi að beita skattahækkunum á þá sem eru að búa til þenslunum til að hægja á þeim, kæla á. Það er effektífist að... Heldur að ríkisstjórnin sé ekki að hugsa það? Ég sé engin merki það en ég vona það. Ég vona það því að þau myndu þá fyrst fara að ná árangri og sá árangur hann mun skila sér miklu hraðar heldur en beiting þessara vaxtahækkana sem að Seðlabankinn er með og svo líka hitt að þvinga hækkun leiguverðs, setja á meiri hömlur og hækkun leiguverðs. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun í skýrslu sem hún birti fyrr á þessu ári sýndi það mjög glögglega að það víðast hvar á Vesturlöndum eru miklu meiri hömlur á hækkun leiguverðs heldur en á Íslandi. Meira sér í Bandaríkjunum eru meiri hömlur heldur en hér og þannig að við erum með óheftasta leigumarkaðinn að öllum líkindum. Og minnsta félagslega kerfið. Minnsta félagslega kerfið líka. Það fer hryllilega saman. Já. Sumstaðar er félagslega kerfið svo stórt að þörfin á leigu bremsu og leigu þaki er minni. Hún er minni. Þess að félagslega kerfið er ráðandi í ákvarðanir leiguverð. Við erum bara með vont fyrirkomulag á þessu, vont skipulag sem er að skila bara verstu útkomu sem er mesta hækkun á íbúðaverði og í kjölfæri kemur mesta hækkun á leiguverði. Og þegar 80% af ungu fólki eða þeim sem að vilja fara og kaupa íbúðir standast ekki greiðslumat þá er það orðið svo súrrealíst há tala að húsnæðismarkaðurinn er bara komin úr öllu sambandi við samfélagið. Virkar gagnvart fólkinu þannig að það eru kannski að borga 380 krónur í húsaleigu en fá ekki greiðslumat með greiðslubyrði upp á 280 og er þá ítt aftur út á leigumarkaðinn þar sem einhver er bara að taka af þeim peningana. Og þannig hefur maður vilja sjá ekki bara stjórnvöld beiti fjárhagslegum fjármálapólitík, skattapólitík og svo öðrum lagfæringum á fyrirkomulagi húsnæðismarkaðarins. Maður hefur vilja sjá gripið, maður hefur vilja sjá þetta sem bráða aðgerðir í húsnæðismálum og ég er raun og veru bara að kalla eftir því og við í verkalýðshreyfingunni við erum að bíða eftir því. Vilhjálmur Birgisson var fyrir 10 dögum eða svo. Við vorum að tala kjarasamningana sem að sumuleyti voru svona veðmálum það að hófstilltar launahækkanir myndu slá á verðbólgu sem aftur myndi lækka vexti og í gegnum lækkun vaxta kæmi kaupmáttarauki til þeirra sem að eru með skuldir, húsnæðisskuldir. Þetta er ekki gengið eftir og hann var að segja að þegar verið var að semja þá hafa hann skoðað raunvaxtastig stýrivaxta Seðlabankans á þessari öld
En það sem hefði síðan gerst það að Seðlabankinn hefur bara hækkað þetta. Raunvextir eru miklu hærri núna sem að nemur svona 1,5% miðað við það sem áður var. Þannig að Seðlabankinn hefur bara skrúfað upp og núna eru raunvextir stýrivexta eru 3,5%. Við erum með svipaða verðbólgu og Bretar eru með 4% vexti. Það lækkuðu niður í 4 af því að það leit út fyrir að verðbólga myndi stíga upp í 4. Þá lækkar Seðlabankinn niður í 4. Þannig að það eins og að Seðlabankinn á Íslandi sem einhver önnur lögmál. Og ég ætla að spyrja þig, kannt þú að útskýra það hvers vegna raunvextir stýrivaxta eru miklu hærri á Íslandi heldur en annars þar? Já, sko, ég skýri það þannig að, sko, sumir hafa gripið til þess að segja að af því að við erum með þessi verðtryggðu lán, þá hafi fólk undankomuleið frá svipunni sem að fylgir háum stýrivöxtum. Að því að í verðtryggðu lánunum þá lægri greiðslubyrði til skemmri tíma en eignamyndunin verður hægari á móti. Þetta svo sem virkar þannig og ef mikið af millitekjufólki nýti sér þetta úrræði þá þetta farið að draga úr virkni stýritæki Seðlabankans. Ég held hins vegar að það vegi miklu þyngra sú staðreynd að sem að ég fjallaði í þessari grein minni í vísbendingu og sýndi gögn til að styðja það að sú staðreynd að svipa Seðlabankans hún virkar fyrst og fremst á tekjulága og eignalitla fólkið sem ekki að skapa eftirspurnar þrýstingin sem að keyrir upp verðbólguna. Og þó að þú bannir verðtryggð lán, þá gerur ekkert annað en að gera þrengingar láglaunafólksins og yngri kynslóðarinnar enn meiri en nú þá mun fólk fara að missa húsnæði í stórum stíl. Þú gætir náði eitthvað aðeins meira árangri með millistéttina að hún dragi meira á neyslu, það sem að svigrúm til að draga á neyslu. En mikið af því fólki svona barnafólk með stóra húsnæði skuldabagga. Þú ert samt ekki að hitta fjárfestana. Þú ert ekki að þrengja fjárfestunum, þú ert ekki að þrengja að hátekjufólkinu og eldri borgurunum sem eru búin að borga niður skuldirnar. Þannig að þar þar þarftu að veita aðhaldi sem að kippir fótunum undan verðbólgunni. Þannig að ég kaupi ekki þessa hókus-pókus-lausn að fara að banna verðtryggðu lánin. Ég held að það muni bara gera hörmungar láglauna fólksins og eignaminnsta fólksins enn verri en þó. En við sittum eftir með þessa háu raunvexti verðbólgunnar. Fyrir einhverjum árum að þá hefði eitthvað sagt sko, já þú eru að það, Stefán minn, að við erum með háa raunvexti stýrivaxta. Þess að hér hagvöxtur. Á meðan að í Evrópu þá ertu kannski með neikvæða stýrivexti í Seðlabankunum, en það bara stöðnun. En núna var bara í morgun að koma, það 1,9% samdráttur á öðrum ársfjórðungi. Það var 0,7% samdráttur í fyrra. Já, reyndar endurskoða tölur fyrir samdráttinni fyrra voru 1%, sko. Þannig að við erum búin að vera hér í stöðu núna í 1,5 ár með engan hagvöxt, minna en engan hagvöxt. Við erum með samdrátt og En okkur erum við þá með háa vexti? Ég tel bara, Seðlabankinn bara með rangar kenningar sem þeir eru að stýra þess út frá. Þeir eru að segja það að það sé svo mikil þensla í samfélaginu, í þessu samdráttar samfélagi. Það sé svo mikil þensla ennþá. Venda á vinnumarkaðinn? Já, venda á vinnumarkaðinn sem nú engin, skoða tölur einkaneyslu innlendra að þá hvorki kaupmáttaraukning né vöxtur einkaneyslu gefur ekki tilefni til að segja að það sé mikill eftirspurnar þrýstingur af því. Það að vísu misskipt að það einhver þrýstingur frá tekjuhærri hópunum en
En sko Seðlabankinn síðasta árið þegar hann hefur verið að lækka, eftir hann fór að lækka stýrivextina, að þá hefur hann bara lækkað í fyrstu lækkað á miklu minna heldur en var lækkun verðbólgunar. Og þá var þetta hækka raunvextina. Og þeir eru að segja að þetta háa raunvextastig sem er á stýrivöxtunum, það sé nauðsynlegt til að kæla. En nú erum við komin í kul. Við erum komin í kul. Það getur að frista þetta. Nei, og þetta bara endurspeglar það að það er ekki heil brú í þessari, finnst mér, í þessum málflutningi Seðlabankans. Og ég held að horfið eitt eru raunvextir stýrivaxtana, hitt eru raunvextir húsnæðislána. Þau eru víða farin að nálgast 5%, sem er sögulega óhemjuhátt og sem er ekki hægt að bjóða fjölskyldum upp á það. Nei, þetta er óhemjuhátt miðað við nágrannalöndin og sko það mætti verja raunvexti á bilinu á húsnæðislánum fyrir ykkur svona 2%, mestalagi 2,5% finnst mér. En það öruggast að fjárfesting í heimi, fjárfesting í húsnæði, þannig að þetta er áhættu minnstu lánin. Já, þú sér sko lífeyrissjóðirnir getur fjármagnað alveg húsnæðislána geira og una því að taka 2,5% langtíma raunvexti út úr því, út af örygginu, þeir geta alveg sætt sig við það. Og en þetta bara endurspeglar það svo margt í þessu sem að er svo, og við erum náttúrulega bara að taka samanburði við nágrannalöndin. Það er ekkert sem segir að það sé meiri áhætta af því að fjármagna húsnæði á Íslandi heldur en í nágrannalöndunum. Húsnæði á Íslandi er yfirleitt að betri gæðum og vel byggt steinsteypu húsnæði þrátt fyrir miklu vanda, að þá er þetta öflugt húsnæði með það sem við sjáum í mörgum öðrum, í Bandaríkjunum og tréhúsin sem að fjúka í fellibyljónum, sko. Og kannski tökum það fram að þegar við erum að tala um þessi örugg fjárfesting, þetta getur ykkur kaupandi mist húsið, en húsið fer ekki. Húsið fer ekki, og sem er þetta mjög tryggt. Sá sem að veitir lánin, hann er alltaf öruggur. Það er ekkert sem að réttlæti það að þetta ætti að vera með okkur vexti, og þegar menn eru að segja að það sé út af krónunni, ég kaup ekki þau rök heldur. En það hefur hún ekki sveiflast að neinu ráði undanfarið 15 ár. Nei, ekki og þeir sem eru að tala krónuna og evruna er ofta að vísa í eitthvað svona sögulega síðustu aldar, sko. Já, verðbólgutölur frá 1970 og eitthvað svoleiðis, sko. Það er ekkert hægt að merkja það að krónan hafi sveiflast meiri en aðri gjaldmiðlar bara síðan til 15 ár. Nei, það er bara alveg rétt, og þannig að mér finnst það er margt sem að þarf að nálgast með mjög gagnrýnu hugafari í hagstjórninni, bæði hjá stjórnvöldum og hjá Seðlabankanum sérstaklega. En nú, ákvarðin Seðlabankans hefur gríðarlega áhrif á samfélagið. Vextirnir eru það sem að fólk þarf að borga, og svo ég vitni aftur í Vilhjálm Birgisson, að þá var hann talað um þessi mismunur sem að hafði verið raunvextir Seðlabankans á fyrri hluta aldarinnar, á fyrstu 20 árunum, og í dag að þetta væri 32 miljardar á ári sem að veri flutningur á milli, en þetta eru gríðarlega áhrif. Og miklu meiri flutningur sem fer fram í gegnum raunvexti húsnæðislána. Já, þannig að þetta hefur gríðarlega áhrif. Samt heyrir maður ekki mikið í svona stjórnmálaumræðinu að sé verið að gagnrýna Seðlabankana. Svo það gerir það hér og Villi gerir það, og það er 2 þingmenn, Ragnar Þór og Sigurður Þórðarsson, en meira heyri ég nú ekki. Sko, hagfræðingar stóðið í bönkunum hinum. Það er náttúrulega allt og má auðvitað setja spurningamerki við það hlutverk sem það hefur í að móta viðmið fyrir fjármálamarkaðinn og fyrir stefnu Seðlabankans. Þetta fólk er allt í sama kórnum, sko. Syngur allt sömu laglínuna, sko, úr sömu hagfræðibókinni, sko, sem að er þessar röngu kenningar eins og ég kalla það, sko. Og mér finnst líka reyndar félagir mínir í hagfræði
hagfræðinni allt og margir skýrast við að horfa á þessi mál í mikilli gagnrýni. Ég nú unnið við hliðina á hagfræðingum og verið að tala við hagfræðinga alveg frá því í kringum 1970 þegar ég byrjaði háskólanámi. Og svo vann ég á Framkvæmdastofnun ríkisins við Þjóðhagsstofnun á sumrin og innan þetta lið allt saman og það sem að sló mig tiltölulega snemma og nú ég maður með reynslu, áratuga reynslu af þessu, hvaða mikill dogmatismi í hagfræðingunum. Sko, þeir voru allir að bergmála það sem að Jóhannes Nordal sagði. Og svo seinna meir fóru þær allir að bergmála það sem að Jón Sigurðsson forstjóri Þjóðhagsstofnunar sagði. Og það var alltaf bara ein hugsun, ein skoðun og ég skal nú ekki segja að það sé svona slæmt eins og það var þá, en það samt meginströms hugsunin mjög einfeldningsleg markaðshyggju hugsun. Alltaf því frjálshyggju hugsun. Það það sem haldið að almenningi. Við yfirleitt í gennum fjölmiðla þá erum við að heyra álit greiningadeilda bankana sem að má setja spurningamerki við hversu hlutlaust fyrirbyrðið það er. Við heyrum ekki svo mikið úr háskólanum. Við heyrum ekki mikið að gagnrýnum röddum úr háskólanum. Það bara frekar fátítt og allt og hóflegt og af því að þetta svo stórt og það svo mikið í húfi þá finnst mér það að vantað mjög mikið inn í þessa umræðu og bara mér finnst það bara það eru þetta hagfræðingar sem að láta frá sér efasemdir og bestu mennirnir í því mér finnst þeir allt og hófsamir samt, en margir af þeim að koma með mjög gagnlegar ábendingar en megin straumurinn mjög þungur sem að styður þessa hagfræði hugsun Seðlabankans. Ríkisstjórnin þegar að þau að fara þegar að nú verið svona svolítið að saka þau hvar stóra sleggja sem átt að slá niður verðbólguna og hvað ætlar ríkisstjórnin að gera og þá helsta svarið meiri niðurskurður. Við þurfum að ná jafnvægi í ríkissjóði einu ári fyrr en síðasta ríkisstjórn. Já, þetta mun engu breyta. Þetta heldur ekki stefnubreyting, þetta bara það sem Sjálfstæðisflokkurinn var að stýra í fjármálaráðuneytinu. Þetta mun engu skipta. Það má ekki horfa á að tækla húsnæðiskrísuna, tækla eftirspurnarkrísuna í hátekju og stóreigna fólkinu. Með fjármálastefnu eða með einhverjum inngripum á markaði í leigumarkaðin í fjármálamarkaðin þess vegna. Eða endurskoðun á lögum Seðlabanka þar sem eru sett fleiri viðmið sem hann eigi að hafa í vaxtaákvörðunum sínu eins og víða í kringum okkur. Þar hafa Seðlabankarnir þurfa að horfa til atvinnu, þáttöku og ýmislegra aðra þátta. Bandaríkjanum þurfa að gera það, atvinnuleysi. Það er bara hér sem horft bara á verðstöðuleika. En ef við tökum þetta saman að þá með það sem Seðlabankinn segir að þá verða háir vextir hér og mjög háir raunvextir næsta 1,5 árið. Það lítur þannig út í dag. Við erum að fá fjárlög sem að verða einhver leyti aukið aðhald í því en þá fyrst og fremst með að skera niður. Ég veit að ráðherrarnir hafa einhverja væntingar svona sparnaðartillögur sem komu þegar var kallað eftir hjá almenningi en það munir ekki til við heyrum lítið ráðagerðir skattahækkanir. Þú ert einn af þeim sem bast ákveðna vonir við síðustu kjarasamninga. Já, þannig að það horfir ekki alveg. Ég svolítið áhyggjufullur. Húsnæðis krísan er að éta kaupmáttinn sem átti að koma. Ég er ekki að segja að kom engin kaupmáttur en húsnæðis- og mannvirkjastofnun benti meðal annars á það að hækkun húsnæðisbóta til leigjenda þau eru allt farin til leigusalana. Já, það átti ekki að gerast en það að gerast. Þannig að kjarabótin sem átti að koma af hækkun leigubótana hún svona heldur í horfinu bestafalli
Það þá raunverulega glórulaust að auka húsnæðisbætur án þess að hafa einhver mörk á húsaleiguverðinu. Við vorum með þá röksemd alla tíð hjá Eflingu að það yrði að vera leigubremsa samhliða til að halda aftur á hækkunum, alvöru hömlur á hækkunum leiguverðs. Hún gæti bara til dæmis spannað mánaðarlegar hækkanir og haft þær einsárs hækkanir og sett einhver viðmiðuna mörk á það til að kæla. Og hérna eins og víðast það sem að má miða við vísitölu, þá má ekki gera það í hverju mánuði. Þá myndi leiguverðið ekki hafa svona mikil áhrif á verðbólguna. Þá kælur það niður. Þetta myndi hjálpa ríkissjóðinni í baráttunni gegn verðbólgunni og ekki kosta hana neitt einu sinni. Þannig að það er svona lúxuslaust ef það er vilji og skilningur á því að fara þessa leið. Og og svo hitt með skammtímaleigun eins og ég var að tala áðan með Airbnb, setja alvöru hömlur á það og þá myndu að grípa inn í markaðinn. Hagsmunaaðilarnir, Sjálfstæðisflokkurinn hefði aldrei tekið það í mál. Nú er spurningin, mun Samfylkingin og Flokkur fólksins taka það í mál. Það er það sem að geti skilað þeim alvöru árangri í baráttunni gegn verðbólgunni. Maður býður spenntur. Fljótlega eftir að samningarnir voru gerðir, þá vorum við að benda á það hérna við þetta borð að það ætti þá enginn inn í ríkisstjórninni. Að sömuleyti hefði Katrín Jakobsdóttir lagt töluvert á sig við að ná þessu saman. Svo fór hún að bara gera annað og fór í forsetaframboð og þá var svo augljóst að í ríkisstjórninni var enginn sem að taldi það að vera sitt hlutverk að tryggja það að samningarnir yrðu farsalir með svona aðgerðum eins og þú ert að nefna í húsnæðismálum til þess að passa upp á það að þetta leiði ekki til þess að það verði slæmisamningar. Og sömuleyti finnst manni að vanta í nýrri ríkisstjórn að því að þetta er kannski verk síðustu ríkisstjórnar að þá er enginn svona sem að eignar sér það að reyna að landa ýmsum málum sem að þarf til þess að þessi samninga verði góðir. Það er stórkostlegt hagsmunamál fyrir stjórnvöld á hverjum tíma að þessi samningar skili góðum árangri fyrir launafólk. Ég myndi halda að það væri bara eitt mikilvægasta verkefni í efnahagsstjórn. Ég held að það væri, ég held að það muni mjög, ef að það muni ekki gerast, þá held ég að þá er hættan á að það muni fjara með fljótt undan þessari stjórn eins og þeirri síðustu, Ég held að það geti vel gerst, Þannig að það er mikið í húfi og maður bara vonar að þetta fólk sjáu hættumerkin og geri eitthvað í því. Það er nú svo oft á Íslandi því miður að stjórnmálaðum valdamann er svo oft vonbrigðum. Að maður horfir 40 ára aftur í tímann, sjaldan sem að maður hefur svona stokkið í loft upp yfir einhverju svona rosalega flottu sem að er að koma út úr stjórnmálunum, En það ætti að vera að gera það og ég bara vona að ný stjórnvöld skili einhverju slíku en ekki bara meira að spila gamlu plötunar frá fyrir ríkissjóð niðurskurð og sem nú margt sem bendir til þess að það sé meginlínan. Já, maður spyr sig Herðu, Stefán, takk fyrir að koma hingað og ræða meðdámsmál á þessum tímum. Takk sem leiðis. En við ætlum að vera hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélag. Næsti kafli er eftir augnablik. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Vertu velkomin. Takk fyrir. Borgarfulltrúi með meiru. Þú varst, fyrir því, bara núna fyrir helgi að þínir einn flokksmenn lýstu yfir vantrausti á þig og fóru þessu leituði að þú hreinlega segðu þig frá Sósíalistaflokknum. Hvað ætlar að gera það?
Ég ennþá í félagi Sósíalistaflokknum og að einbeita mér að vinnunni í borgarstjórn og það þétt bókaður dagur alla daga og nóg að gera, fylgja eftir sósíalískum stefnum í borgarstjórn og byggja upp borgina með það að leiðarljós að við séum að fylgja þessum sósíalísku áherslum. Þannig að það það sem ég að gera alla daga og einmitt bara tíminu fljótur að líða og maður vill ná að gera sem mest á þeim tíma sem maður hefur í borgarstjórn. Við erum 2 borgarfulltrúar og 1 varaborgarfulltrúi sem eru að fullum starfum. En hvers vegna heldur þau að vantraustinu sé svona sérstaklega listi yfir í þinn garð? Já, ég sá þarna, mér sýndist ýmsar ástæður vera nefndar meðal annars hvernig ég skrifaði undir skoðanagrein á Vísi að ég hafi titlað mig sem sósíalískan borgarfulltrúa en ekki borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Þannig að ég þetta bara hvet félaga í öðrum kjördæmum að einbeita sér að uppbyggingu sósíalískrar baráttu í sínu nærumhverfi. Það er mjög mikilvægt og nauðsynlegt fyrir Íslands samfélag að við séum með öfluga og sterka félaga og svona sósíalista hreyfingu bara víða land. Þannig að mér fannst þetta líka dálítið svona sérstakt að sjá fyrrum daginn þá hefði birst könnun Maskínu sem að sýndi fram að niðurstöður bara svona ánægju til borgarbúa og svona spurningin hvað borgarfulltrúi telur þú að hafi staðið sig best á kjörtímabilinu og það var mjög ánægilegt að sjá og ég þakka traustið að flestir treystu mér þannig að og lítið breyst. Já, það er bara mjög ánægilegt að vita að borgarbúar kunna meta störfin og treysti manni fyrir þeim verkefnum sem maður er með þannig að þetta svona velti maður í fyrir sér hvort að það sé ekki rétt að taka mark á því sem að borgarbúar segja gegnum tíðina og láta borgarbúar dálítið svona dæma verkimann frekar en að kannski líta til óánægjur varðandi það hvernig ég er að titla mig í blaðskrifum. Já. Og það voru fulltrúar svo þessi félagi Norðausturkjördæmis sem svolítið langt frá Reykjavík og ég sá það svona aðeins á netinu að fólk var einmitt að benda á það að það væri nú svona sæti furðu að fólk í allt öðru kjördæmi væri einhvern veginn að reyna að svona hafa áhrif hér inn í borgina innan flokks sem að en það hefur náttúrulega ekki farið fram hjá neinum að það hafa verið deilur í Sósíalistaflokknum og já, við höfum allavega, þær hafa ekki farið fram hjá mér og ekki farið fram hjá þér. Hefur flokksforystuan tekið eitthvað svona sérstaka afstöðu með eða á móti þessum skrifum? Hefur eitthvað haft samband við þig bara úr nýrri forystu Sósíalistaflokksins? Já, og borgarstjórnarflokkur fundaði með framkvæmdastjórn, nýkjörinni framkvæmdastjórn flokksins og bara rétt að nefna að það eru ýmsar rangfærslur sem eru á alnetinu sem eru ekki réttar. Það er svona ýmislegt sem kemur fram sem ekki alltaf rétt eins og að ég hafi nú bara ekki tala við meðlimi nýrar stjórnar Sósíalistaflokksins, það er ekki rétt. Ég hef átt samtöl og einmitt fundaði með framkvæmdastjórninni en það virðist vera svona skilningu minn á stöðinni að framkvæmdastjórn vilji hafa afskipti af störfum borgarfulltrúa og borgarstjórnar svona með hætti sem að ég hef áður ekki upplifað, þannig að mér finnst það þetta sérstakt. Ég hef alltaf upplifað það. Þegar þú segir það svona vilja hafa áhrif á störf, hvað áttu við? Mér finnst bara til dæmis sérstakt að það sé verið að hnýta sérstaklega í það í vantraust yfirlýsingu gegn mér að það sé sérstaklega verið að hnýta í það hvernig ég kjósi að skrifa undir skoðanagreinar. Mér finnst það til dæmis dæmi en svo þarna eru þetta teknir fram ýmsir svona þættir og það er til dæmis bara gera athugasemd við það að ég hafi ekki viljað funda ein með framkvæmdastjórn Sósíalistaflokksins. Mér finnst fullkomlega eðlilegt að kona vilja ekkert alltaf vera einhvers staðar, sérstaklega í samskiptum sem hafa verið bara krefjandi. Mér finnst alveg fullkomlega eðlilegt að maður taki félaga í sínum störfum með sér á slíka fundi. Mér finnst bara ekkert að því og svo er ég að reyna að rifja hvað stóð í þessari vantraust yfirlýsingu. Ég man ekki alveg hvað kom fram þar. Þetta er svona, já þetta var svona, já þetta helsta var að það hefði verið lítið og slítrótt samband og að svona þú einmitt þegar þú hefði skrifað undir skoðanagrein að þú værir sósíalísku borgarfulltrúi en ekki borgarfulltrúi sósíalista. Sumum
kannski kann að finnast þetta svolítið svona, þetta orðið þreytt og ég held að ég geti allavega sagt það fyrir mitt leyti, þetta orðið rosalega þreytt að fylgjast með þessum deilum svona opinberu vettvangi. Hvernig líður þér bara svona yfir þessu öllu? Þetta auðvitað, ég myndi segja svona svolítið þitt barn, sósíalistaflokkurinn og núna hann einhvern veginn komin á annan veg heldur en að lagt var með í upphafi. Það eru komin aðri stjórnendur, það er einhver endurnýjun sem svo sem alveg eðlilegt í flokkastarfi. Hvernig kemur þetta við þig? Sko, ég auðvitað bara að reyna að einblína á að byggja upp sósíalisma þar sem ég get og það bara fókusum minn og það bara alveg nóg að gera í því, þannig að það bara sem að dagarnir mínir fara í, að einmitt hugsa bara hvernig getum við pottþétt verið að bjóða borgarbúum upp á gott og ódýrt húsnæði, hvernig getum við byggt upp meira félagslegt húsnæði, hvernig getum við unnið meira með verkalýðshreyfingunni, þannig að dagarnir mínir fara í þetta og þetta í samtal við borgarbúa og dálítið svona að ná að tala sem mest alltaf félagslega og það góða sem við höfum í borginni, eins og þessi grein þar sem ég titlaði mig sem sósíalískan borgarfulltrúa, þar var ég að tala um bókasöfnin, hvað þau eru bara magna fyrirbæri, þú veist, ef að bókasöfn myndi fyrst koma fram á sjónarsviði í dag, þá myndi fólk rakka hugmyndina niður og segja að það væri bara svona óraunhæf sósíalísk hugmynd með engin tengsl við kostnaðarvitund eða kostnaðarþátttöku íbúa sem þyrfti að fara fram, að þarna væri verið að niðurgreiða verð til að fá bækur og kvikmyndir og tónlist að láni og þú veist, bókasöfnin eru bara svo mögnu fyrirbæri og borgarstjórnarflokkur hefur verið að halda viðtalstíma úti í hverfunum og farið haldið viðtalstíma á borgarbókasafni Reykjavíkurborgar í mismunandi hverfum og þar maður að kynna betur starfseminu og það bara magna, þú veist, í Árbænum þá sátum við í hring með konum sem að prjóna alla mánudaga, áttum bara mjög gott samtal hverfið og svo sér maður inn á þessum bókasafnum að þetta er orðin samfélagshús, svona menningarhús, þar sem fólk kemur saman, það er plöntuskipti, það er að fá lánuð alls konar svona tæki, þetta heitir munasafnið og maður getur skráð sig í það og fengið tæki gegn vegugjaldi eða maður er skráðir í það og þetta er bara mjög sniðug svona hugmyndum að við þurfum að hjálpast í samfélaginu og einhvern veginn svona, þarna finnst mér sósíalismin birtast inni á bókasafninu og líka sá glæslega fríbúð í Gerðubergi sem að fólk getur losa sig við hluti og þá tekið hluti sem að þau þurfa á að halda, þannig að ég vil bara nýta tíman sem að ég hef í lífinu til þess að byggja upp sósíalíska hreyfingu með sósíalískum áherslum en ekki kannski vera að karpa það sko hvort að ég sé að titla mig með einhverjum hætti í blaða greinaskrifum eða hvort að ég dyrðist til þess að tala við aðra sem að ég veit að hugsa á félagslegum nótum en er ekki endilega skráður í Sósíalistaflokk Íslands. Nú þetta rifjast upp hvað kom fram í þessari vantraustsyfirlýsingu að ég hafi dyrðist til að vera með skoðun á því að mér finnst eðlilegt að félagshyggju fólk myndi tala saman og þá svona óháð flokkum, ég bara fullkomlega eðlilegt í því ljósi bara og þú veist, bara byrjaði að tala saman sko, mér finnst ekkert af því og þar með þarf ég ekki umboð til að segja mína skoðun að mér finnst það bara fullkomlega eðlilegt að fólk tali saman óháð flokkum og ræði þetta aldrei saman byrju ef við erum sammála það sem mestu skiptir að við þurfum að byggja upp félagshyggju og vinna gegn kapitalismanum, bara hvað erum við að gera til að tryggja að þær áherslur verði ráðandi í næstu sveitarstjórnarkosningum af því ég held að enginn vilji fá það er fullt af fólki sem vil fá hægri stjórn en ekki félagshyggju sinna fólki, það vil væntanlega skipuleggja sig þannig að við getum verið með svona sósíalískar og félagshyggju áherslur í næstu sveitarstjórnarkosningum, jafnvel byrja að byggja eitthvað upp fyrir næstu alþingiskosningar, þetta tekur allt tíma þannig að ég myndi bara gjarnan vilja fá frið til að sinna því og þetta er engin hafin yfir gagnrýni, bara að gera að taka málefnalega gagnrýni um hlutina og kannski ekki allir sem áttu sig alltaf á því hvernig hlutin virka og þá þarf maður bara að taka samtal um það og útskýra og það er bara sjálfsagt en einmitt, mér finnst það sérstakt þegar að félagar eru svona það er ýmislegt sem ég lesi mig á netinu sem er ekki satt og það er bara miður ef að fólk trúi því. Það er, ég þá talaði í þessari
trausttillögu að vorstjarnan væri, það var svona setið þín í þeirri stjórn, hún var svona tortryggð og það var talað að þú hefðir svona átt þátt í að henda sósíalistaflokknum út úr Bolholti. Við sitjum hér í Bolholti núna og hér var áður sósíalistaflokkurinn til húsa. Þau eru komin á Hverfisgötu núna. En er þetta satt? Sko í stuttu máli að þá sem sagt vorstjórnan styrktarsjóður baráttu hópa sem eru að svona, geta sótt styrt í vorstjórnina til að byggja upp sína baráttu. Því við vitum að þegar við erum að skipuleggja sósíalíska baráttu þá þurfum þetta að vera til svona öflugir hópar í samfélaginu sem eru að leggja fram sína kröfur og berjast fyrir sínu réttindum eins og leigjendur og einstæðir foreldrar og innflytjendur, ungt fólk, skuldarar. Það er mjög mikilvægt í svona skipulagningu sósíalíska baráttu að maður sé ekki bara að líta til þess hvort að sósíalistar eigi fulltrúa, kjörin fulltrúin á þingi eða sveitarfélögum, þannig að það er mjög mikilvægt einmitt að hafa það í huga. Þannig að það var dálítið svona hugsun með vorstjórninni að sósíalistaflokkurinn vildi koma að því að svona geta stuðla að einhver svona uppbyggingu og svona veitt baráttu samtökum liðsinni til að rödd þeirra heyrist. Þannig í svona stuttum máli sem að fara aðeins í söguna þá sem sagt eru allir þeir flokkar sem að bjóða fram til þings og ná ákveðnu svona hlutfalli, fylgi, fá sem sagt fjárframlög og það því hvort þau komist inn á þingi eða ekki. Þannig að sósíalistaflokkurinn hafði í rauninni ákveðið að það ætti að ráðstafa fjármunum með ákveðnum hætti og helmingur af þessum þá ríkisstyrk færi til vorstjórnunar, bæði til að byggja upp hana styrktarsjóð sem að baráttufélög geti síðan sótt styrk í og vorstjórnan hefur styrkt ýmis fjölbreytt samtök og síðan að reka í rauninni svona félagsheimili, svona félagsrými, alþýðu hús, þannig að þar getur komið saman ólíkir hópar, þar sé að vera með fundaraðstöðu því við vitum bara í þessu samfélagi í dag getur oft verið erfitt að vera með rými til að ná að bara ræða sínar hugmyndir, setja fram sína kröfur í svona skipulegum hópum og baráttu. Þannig að þetta var ákvörðun sem var tekin á sínum tíma og tekin af félögum og svo það þetta bara þannig að það sósíalistaflokkurinn einn af þeim sem í húsnæðinu í Bolholti en svo svona ef maður eru þetta með ábyrgð á húsnæði og þá þarf þetta að virða ákveðnar umgengnisreglur og það var ekki gert, þannig að mér skilst að hafi verið eitthvað svona undanfari að því hvernig sósíalistaflokkurinn síðan endar þannig að þau sé ekki í húsnæðinu í Bolholti 6 og það eru þetta bara allt sem á sér eðlilegar skýringar. Vorstjórnan var sem sagt ábyrgðar aðili fyrir húsnæðinu Bolholti 6 og þá finnst mér þetta bara eðlilegt að þau sem að nýta húsnæði, meðal annars á sínum tíma nýja stjórnin Sósíalistaflokks Íslands komið fram að húsnæði við virðingu og og það er bara ýmislegt sem leiddi til þess að það gekk ekki að þau væru í húsnæðinu á þessum tíma, bara sér tekið tillit til þeirra starfsemi sem fer fram í húsnæðinu og svona, framkomu. Þannig mér finnst þetta bara eðlilegt að það fylgja afleiðingar þegar það er ekki verið að fylgja umgengnisreglum, þegar það er ekki verið að greiða leigu sem að hefur verið talað að ætti að fara í að ná að vera með þetta húsnæði. Þannig að mér finnst þetta bara eðlilegt að það hafi afleiðingar för með sér og rétt að taka fram að ég er ekki ein í stjórn vorstjórn. Nei, ég líka. Já, það er 17 manna stjórn. Já, 17 manna stjórn sem var kosin á umræddum aðalfundi. Þetta hefur þetta verið og kannski fyrir leikmann sem er svona einhvern veginn ekki inn í hringiðunni þá er þetta eiginlega bara svona orðið svolítið svona sorglegt, toxic, þetta eru svona orð sem ég hef séð bara og það er talað að sé illa komið fyrir sósíalískri baráttu og vinstra fólk sé að skemma fyrir hvort öðru og annað slíkt og það er svona oft á tíðum að maður trúið í næstu því að þetta sé bara einhvern veginn ekki hægt að ná breiðri samstöðu að sérstaklega þegar kemur upp svona. En sérðu fyrir þér að það verði á einhverjum tímapunkti nú styttist, ég meina það er samt ennþá mjög langt í næstu sveitarstjórnarkosningar, en sérðu fyrir þér að það eftir að nást einhverjar svona sættir innan flokks og þú bjóða þig fram fyrir hönd sósíalista?
Sko það sem ég myndi vilja núna í haust, bara sem fyrst og það sem að aðri sósíalistar hafa verið að segja við mig og félagar bara viljinn til þess að hafa auka aðalfund. Það ljóst að hafa orðið miklar svona stefnubreytandi áherslur með nýrri stjórn sem vill fara allt aðra leið en hefur verið farin síðust ár og allt aðra leið en í rauninni svona flokksfélagar skráðu undir þegar flokkurum var stofnaður og síðan þegar hafa skráð sér til liðs við flokkinn. Þannig að mér finnst bara eðlilegt að yrði gefin þarna tími og vettvangur fyrir félag til að koma saman og ræða bara á hvaða leið sósíalistaflokkur Íslands, erum við sátt við þá leið og bara hvernig höldum við áfram og þetta bara styttist í sveitarstjórnarkosningar og já, ég svona sé ekki fyrir mér að áherslur mínar og áherslur nýra stjórna fari vel saman, bara varðandi hvernig við erum að nálgast hlutina og svona mikil harka í samskiptum að mínum mati við félaga sem eru ekki sammála nýri stjórn og mér finnst það ekki vera beint mjög sósíalist þannig að ég get ekki séð fyrir mér að ég sé að fara að gefa kost á mér fyrir hönd Sósíalistaflokks Íslands í núverandi umhverfi og þetta maður að reyna að útskýra þetta allt mjög vel þannig að hlustandi skilji. Þetta auðvitað dálítið svona baksaga sem kannski erfitt að ná að koma framfæri í stuttum þætti en þetta eru svona samstarfsörðuleikar sem hafa verið einmitt í gerjun í svolítinn tíma og eins og bara alltaf þegar fólk ósátt. Einhver lýsti þessu á tímabili innan í Bolholti væri eins og að búa á heimilið sem foreldrarnir væri búin að skilja en ekki búin að flytja í sundur. Það var svona tilfinning fólks sko gagnvart allavega samstöðinni og vorstjórninni og svo sósíalistaflokknum. Þannig að þetta hefur verið og þetta liggur þungt á mjög mörgum flokksmönnum og ég veit það og við vitum það að þetta hefur verið svolítið erfitt tímabil fyrir sósíalista sem hafa verið í frjálsu falli vilja sumir segja varðandi fylgið. Þitt fylgi virðist nú samt halda sér og því kom þetta svona mjög spánst fyrir sjónir ansi margra að einhver svona vildi svona slíta á tengsl við þig en segðu mér, það eitt sem að svona brennur á mörgum, það ertu að stofna nýjan flokk sanna? Ég ekki að því og ég veit ekki hvenær ég ætti að hafa tíma til þess. Ég hef lesið sko ýmislegt mig í fjölmiðla umræðu og bara á samskiptamiðlum sem ekki satt. Ég get alveg viðurkennt það að fólk hefur talað við mig og sagt bara að þú getur ekki verið í þessu rugli, þú hlýtur að fara að stofna bara eitthvað nýtt og þetta bara hlusta maður á það sem að fólk segir við mann og svo ég komi kannski með örstutt dæmi samskipta örðuleika við nýja stjórn og þá hafa borgarfulltrúar og sósíalistar lagt mikla áherslu á að einmitt vera með reglulega fundi til að upplýsa það sem við erum að gera í okkar störfum og því það þetta bara spurningar sem að vakna upp það sem að samstarfsflokkarnir gera í borginni. Við erum 5 flokkar þarna saman leggja áherslu á ýmis mál og viljum ná að útskýra það og bara ræða það með félögum og borgarbúum og kjósendum og þannig að eitt svona dæmi að við vorum með áherslu á að vera með langan fund sem þeim svona 1,5 tíma borgarstjórnarflokkurinn til að kynna okkar mál og þá var í rauninni leitast við að letja okkur til þáttöku. Nýja stjórnin vildi að við kæmum á félagsfund borgarstjórnarflokkurinn og myndi fá 10-15 mínútur til að kynna málin og okkur fannst það ekki nóg þannig að við ákveðum bara að halda okkur strikja við erum með svona langan og almennilega fund og svo komst ég að ég gat ekki sendt upplýsingapóst til félag til að láta þið vita af þessum fundi því að mér skrifaði mikilvægt og ég hef alltaf borið ábyrgð á því sem oddviti borgarstjórnarflokks sósíalista að upplýsa félag hvað á döfinni hvað tengist borgarstjórninni en þarna bara náði ég ekki að skrá mig inn það mér þá meinaður aðgangur að þessu og svona fæ þær upplýsingar í tölvupóssamskiptum að þetta svona passi ekki inn í áherslur nýra stjórna maður vilja halda svona stóra félagsfundi og sagt að fáir hafi komið á þessa fundi hjá okkur og framkvæmdastjórn hefði kosið það hvort þau myndi senda upplýsingapóst til félag hennar fund borgarstjórnarflokksins. Þannig mér þetta svona óeðlilega afskipti. Það svona unnið á móti. Að sem þegar borgarstjórnarflokkurinn að reyna mitt að bara upplýsa félag hvað sé í gangi, þú gefa sér góðan tíma í það. Þannig það þetta bara, þú veist, ég bara segja aldrei varðandi framtíðina en svona ég sé ekki fyrir mér að þetta sé beint
byggileg samskipti og að þetta geti haldið áfram svona, þannig að ég þetta bara vil halda áfram að berjast fyrir sósíalískum áherslum ef að Reykvíkingar treysta mér til þess og vilja ég gera það og ef að sósíalistar vilja ég gera það og ég þetta bara verða alltaf sósíalisti og ég þetta bara vil sjá flokkin stefni þá átt að vera með fókusin svona út af við gagnvart því sem þarf að laga í íslensku samfélagi en ekki svona hvernig ákveðnir félagar eigi að hlýða öðrum eða haga sér sko. Það ekki það sem sósíalísk barátta snýst í mínum huga. Ég veit að mikið að gera hjá þér svona, þannig að við þurfum að setja punkt hér. Það alltaf draumur að tala við þig og já, við ætlum að ljúka hér í bili. Það meira hér handa við auglýsingar. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá komið að heimsmálunum. Við ætlum að ræða við Hilmar Þór Hilmarsson sem stattur í Bangkok. Hvað blessaður? Sætlastu, góðan dag. Herðu, við skulum byrja á eiginlega mynd sem eiginlega í öllum fjölmiðlum heims í dag. Það mynd af forsetum Kína, Indlands og Rússlands. Ég segi ekki í faðmlugum, en þeir láta vel hvor öðrum. Þetta merki það sem að margir hafa bent á að gæti verið afleiðing að stefnu Trump að með henni þá væri hann raunverulega ýta bæði Rússlandi og Indlandi í fangið á kynverum og mynda þar, ég segi ekki blokk, en svona samstarf sem að margir í Bandaríkjunum telja sig ekki hagsmunir Bandaríkjanna að gera. Já, ég held sér alveg ljós sko að það eru mikil mistök ef að Donald Trump fer að ýta Indlandi í fangið á Rússlandi og raunverulega aðalega Kína, vegna þess að Indland fjölmennasta lýðræðisríki í heiminum og fyrir stjórn í Bandaríkjanna í 25-30 ár reyndu að bæta samskipti við Indland, ekki að setja Indland í það stöðu að mér skilst að Trump hafi reynt nýlega að hringja í móti forsætisráðherra Indlands og hann hefði neitað 4 sinnum að taka símann. Þannig að þetta mjög slæmt mál og ég held að þetta séu mistök og að halda það að sé hægt að beita svona tollum til að þvinga Indland til að gera eitthvað. Hann getur tuskað til Evrópusambandið eins og við sáum sko, að fara með það í 15% toll og þeir eru ekki með neitt á móti að því Evrópusambandið stendur höllum fæti út á Úkraínu. En með Indland það sé mjög erfitt að gera þetta og Kína og Indland, ég held að það ekki hist í 7 ár Xi Jinping og Modi hittust núna, eins og segir, þá voru myndir af þeim og með Putin, þar sem þetta eru eins og aldavinir að hittast og þetta lítur ekkert vel út fyrir Bandaríkin. Ég held að hann hafi misreiknað sig, Donald Trump, og þetta eru grundvallar mistök að halda það að þú getur setta svo kallar secondary tariffs, tolla á Indland og Kína og þvinga þá til hlýðni. Kína alltaf stórt og Kína að selja Bandaríkjunum vöru þar að meðal sjaldgæfa málma sem að Bandaríkjun þurfa mjög á að halda og alls konar vöru sem Bandaríkjun þurfa mjög á að halda. En þetta gengur alls ekki upp. Ég held að það hafi verið mjög mikil mistök en auðvitað tekur Xi Jinping þessu fagnandi og Trump, en þetta svona alveg frábær sending fyrir þá. En ég held að Trump hafi algjörlega misreiknað svo hann. Já, en ekki hætta á því að við kannski oftúlkum þetta að kannski Modi bara að fara til Kína til þess að sýna að hann hafi aðra valkosti heldur en að beygja sig og hlýða Bandaríkjunum. En það ekki þar með sagt að úr þessu sé að verða eitthvað heilagt bandalag milli Kína og Indlands. Nei, en þetta náttúrulega þýðir það að Indland reynir að ná viðskiptasamböndum
og efla samskipti sín við Kína með alls konar samningum og Rússland og auka þau samskipti á kostnað Bandaríkjanna, það er það sem að gæti komið út úr þessu og það er ekkert gott fyrir Bandaríki. Þeir leita leiða og bara Bandaríkin er ekki litu á Bandaríki sem traustan aðila lengur, sem ættir að fara að leita annarra leiða. Það má segja það, til dæmis við tökum Úkraínstríð, að Kínverjar hafa ekki tekið beinan þátt í Úkraínstríðinu, en það er algjörlega ljóst að það að Rússland gat stundað viðskipti við Kína og Austur-Asíulöndin, það sem ég er núna, eftir að þeir hófu Úkraínstríð, þá opnar það gerir þeim mögulegt að halda stríðin áfram, ekki af því að endilega að Kínverjar séu að skaffa þeim vopn og við skaffa þeim íhluti, bara því þeir halda viðskiptunum opnum og þetta bara þetta sem að innlega styrki BRICS-hópinn og það bara þýðir það að þetta er svona óvinsamlega aðgerð sem að setja tolla á Indland, eins og svona hafa tolla. Þetta er óvinsamlega aðgerð og mér hugsa svo, hverju getum við búist til næst? Þannig að þetta er bara, þegar búið að vinna að því að byggja upp gott samband við Indland og svo farið að sparka í þá, það er ekkert góð aðferð. Fyrir utan það, þetta er algjörlega misjöfnuð aðgerð. Þetta mun ekki hafa tilætluð áhrif. Og hugsun að sparka í Kína og halda það gangi upp fyrir Bandaríkin, það er algjör feil hugsun. Ég skil ekki hvernig að nokkrum aðilar skilur detta þetta í hug sem hefur skoðað bara hvernig utanríkisviðskipti fara fram í heiminum í dag. Að þetta gengur ekkert upp. Þannig að þetta eru misjafnar aðgerðir, en það eru aðilar í Bandaríkjunum sem viljast trúa þessu. Og maður jafnvel heyrir þetta frá Íslandi, frá utanríkisráðherranum íslenska, að það sé hægt að hún vonist til það sem Lindsey Graham er að segja muni ganga upp. Maður skilur það ekkert því að þetta getur aldrei gengið upp. Þetta er vonlaust að halda það að setja að þvinga þessi tvö stóru lönd til hlýðni með svona aðgerðum. Þau bara auka viðskipti sín á milli, leita annað. Þetta ýtir Bandaríkjunum út eða allavega dregur úr þeirra trúverðugleika og gerir öll samskipti erfiðari og þetta er það síðast sem Bandaríkin þurfa eins og staðan er í dag, að vera í stríði við Rússland, vera með Kína yfirvofandi viðskiptastríð hvenær sem er og vera svo með Indland á móti sér og svo er þau líka konar við Brasilíu, þetta gríðarlega stóra land í Suður-Ameríku sem er svona bakarður Bandaríkjanna algjörlega á móti sér. Þannig að þetta virkar ekki, að mínu dómi sé virkar þetta ekki og er ekki sjálfbært til lengri tíma litið. Virkar þetta ekki vegna þess að á bakvið þessar aðgerðir er eiginlega ofmat á styrk Bandaríkjanna í heimsviðskiptunum? Já, ég held það sé ofmat að lönd geta beint sínu viðskiptum annað. Það er mest ábyrjandi í Úkraínustríðinu að Rússar vissu Rússar það að þeir vissu alveg að Evrópa og Vesturlönd myndi grípa til refsiaðgerða við innrásina inn í Úkraínu, en þau vissu líka það að þau ættu að það myndu aðra dyr opnast inn í Asíu og þá er núna Kína og Indland stærst og núna er sem sagt eftir 3,5 ár Úkraínustríðinu þá er farið að reyna að loka þessum dyrum. Það er að segja að Rússland geti farið í gegnum Kína og Indland og þú sást að það er ekki að virka og þú sást það að þetta er svo kallar Shanghai Cooperation Meeting fundur sem var í Kína þar sem að Modi mætti og mynda honum með Putin og og Xi Jinping og alveg greinilega að þeir ætla ekki að láta þetta yfir sig ganga. Þannig að mér finnst þetta ekkert líta vel út. En hver er afstaða, nú ert þú í Tælandi og þar í kring er líka Víetnam og Kambódja og Laos og svo er Malasía og Indónesía. Kanntu að segja mér frá því hver er svona afstaða þessara smærri landa, þótt að sumir þessu gríðarlega stór og fjölmenn eins og Indónesía. Hver er afstaða þeirra til þessara mála, þessar togstreitu milli Bandaríkjanna, Indlands og Kína? Og ef þú tekur Tæland, Tæland hefur góð samskipti við Rússland og hefur mjög lengi haft. Það á sér að sögu alveg aftur á 19. öld þegar Rama V og Nikolás annar, keisari Rússlands, hittust og hittu töluveren tíma saman. Þannig að það eru góð samskipti til dæmis milli Rússlands og Tælands. Bara sem á sér mjög langa sögu og í Tælandi er ekki
nein fordæming á Rússum vegna innrásarinnar, þeir taka enga afstöðu með eða á móti og stunda viðskipti við Rússland, en jafnframt Kína mjög öflugt hérna, en samt reyna þeir líka að hafa góð samskipti við Kínverja, við Bandaríkin. Bandaríkin voru hérna mjög umsvifamikil í Víetnamstríðinu. En upplifðu þessu lönd að þau þurfa að velja, upplifðu þau þurfa að velja hvort þetta standa með Bandaríkjunum eða Kína? Já, það er pressa frá stórveldunum það að þau velji. Og ef við tökum þú taldir þetta blöndin, svo tökum Laos og Kambódíu og Myanmar er mikill óstöðuleiki þar. Það er engin stjórn ríkisstjórn, hann ræður ekki yfir þetta landinu. Þar er klárlega lönd sem eru komin mjög undir áhrif Kína. Laos, Kambódía og Myanmar. Ef þú tekur lönd eins og Filippseyjar eða Singapúr, þá eru mjög sterk tengsl við Bandaríkin. Filippseyjar er stór herstöð frá Filippseyjum bandarískar herstöðar í Filippseyjum. Ef þú tekur lönd eins og Malasíu, Indónesíu, þau að reyna að vera hlutleysi stefnu. Ef þú tekur Víetnam, þá eru þeir líka með hlutleysi. Þessi lönd er að reyna það, en þau reyna að halda góðum samskiptum við alla aðila og græða á samskiptum við stórveldin, en taka ekki alveg skýra afstöðu til stórveldana. Víetnam til dæmis samt kannski hallar frekar undir Bandaríkin, núna eins og í augnablikinu, frekar svona, en hins vegar Tæland kannski meira eins og Kína. En það sem að vekur athygli til dæmis samt sem áður, þegar að það verið hérna átök, sko Tælandi með 3 mjög viðkvæma bletti í öryggismálum. Einn suðurhluti Tælands, það sem eru 7,5 milljón múslima, og það 10% af þjóðinni. Tæland yfir 70 milljónir manna. Síðan það landamæri við Myanmar, eða það sem Burma, sem fjölmennt land, einhverja rúmlega 50 milljónir. Það sem mikill óstöðuleiki og Tælendingar óttast að þeir fá yfir sig mikið af flóttamönnum. Og síðan það þriðji átakapunkturinn eða hættupunkturinn, það Kambódía, Tæland. En það sem maður tekur eftir þegar það brjótast út átök, að þá eins í Evrópu, það brjótast út átök milli Úkraínu og Rússlands, að þá fara öll Evrópulöndin að keppast með að halda með þessum og halda með hinum. Ég held með þessum, ég held með hinum. Það er hins vegar að stefna þessara landa allra og sérstaklega áberandi með til þess að Víetnami. Það með öll þessi lönd að þau taka ekki afstöðu með einu landi gegn öðru. Og meira að segja Kína sem ekki í ASEAN-hópnum, tók þó að þeir séu mjög tengdir Kambódíu, þá tóku þeir ekki afstöðu gegn Tælandi eða með Kambódíu. Og það gerði ekki þessara landa, tók enginn, þau bara reynið að semja frið. Þau notuðu ASEAN sem eru samtök 10 landa til þess og það var Malasía í formennskunni og Anwar Ibrahim forsætisráðherra sem að tóka sér að miðlamálum. En maður tekur eftir því og þar sem þeir segja við mig hérna í Asíu mikið að þeim finnst vera svo mikið tilfinninga í alþjóðasamskiptum í Evrópu, það er svo mikið tilfinningar. Ég stend með þessum og ég held með hinum og síðan koma vopnasendingar og alls konar fjárhagsaðstoð með einum aðila gegn öðrum. Þetta tíðkast ekki hér. En það tókst með þrýstingi og bara með milligöngu ASEAN að ná friði, en maður bara tók sér eftir því að Kínverjar, maður hefði haldið það að Kínverjar myndu dragast inn í þetta og myndu þá hjálpa Kambódíu sem bara, það eru 17 milljónir manna í Kambódíu, yfir 70 milljónir í Tælandi, það er 4 sinnum munur á fólksfjölda, svipað milli Úkraínu og Rússlands. Svo Kambódía, fátækasta land Austur-Asíu, hefur engan flugher, á meðan að Tæland hefur öflugan flugher frá sænskar orðstöðstóttir sem heitir Gripen sem eru mjög teljast vera góðar. Þannig að að málið bara það að það tókst að stoppa, það reyndi að tala við forsætisráðherra Tælands það tímabili að það yrði all out war, að stríðið myndi breiðast út og verða allsherjar stríð. En það er alveg ljóst hvernig það myndi fara, því að Tæland myndi sigra. En maður tekur samt eftir þessari og Víetnam til dæmis algjörlega með skýra stefnu að taka aldrei afstöðu með einu landi gegn öðru. Og eina landi sem ég veit að sem hefur svona skýrt fordæmt Rússland í Úkraínustríðinu Singapúr. Þeir hafa gengið allavega lengst í því að þessum Asíulöndum.
en hin löndin gera það ekki. Ég held að þeim finnist mörgum að hafa verið mistök á Rússlandi að gera innrás í Úkraínu og þau vilja ekki að sé gera innrás í önnur lönd almennt séð, en þau halda sér höndum með að halda með einhverjum með öðrum, gegn öðrum. Og það hefur allavega reynst vel og reyndist vel þarna þegar komum við átök milli Kambódíu og Tælands. Önnur lönd fari ekki að halda með og mynda blokkir og hóta að skerast inn í stríði með valdi eða vopnasendingum eða neitt slíkan hátt. Þannig að það tók sem betur fyrir allavega í bili að slökkva á þessu stríði þarna í hérna milli Kambódíu og Tælands sem menn og vitum að eins og Úkraínustríði þar sem menn taka skýrar afstöðu og koma inn vopnasendingar og alls konar íhlutun og svo magnast þetta upp og svo þetta komin í 3,5 ár og nánast búið að eyðileggja Úkraínu. Já, þú vísar áðan til þess að Þorgerður Katrín hafði vísað til Lindsey Graham sem hefur haft svona þá línu í Bandaríkjunum sem líkust Evrópu. Hann mjög svona herskár gagnvart Rússlandi. Hann hvetur til þess að verði settir refsitollar á ríki sem að stunda viðskipti við Rússland og verðist vera svona talsmaður svona og kringum ríkisstjórn Trump sem fylgjandi á því að reyna að sigra Rússa á vígvellinum og í einhverju viðskiptastríði í heiminum. Inn í ríkisstjórn Trump eru síðan önnur sjónarmið. J.D. Vance til dæmis varaforseti. Hann talar oft þannig eins og hann líti á að stríðið sé tapað á vígvellinum og það sé best að enda það sem allra fyrst með samningum því að aðri kostir verði einfaldlega bara verri fyrir Úkraínu og þetta sé stríð sem að Bandaríkjamenn hafi ekki hag á því að halda áfram heldur að þetta að draga að sér hendurnar. Og svo má sjá eiginlega Trump flakka þarna á milli, það svona dagamunur á því í hvorum svona herbúðunum, úr hvaða herbúðum hann talar. Þetta með að Íslendingar eigi að horfa til þess að sjónarmið Lindsey Graham verði ofan á í Bandaríkjunum, hvernig metur það? Það líklegt að svo verði og það hagsmunir Íslendinga að utanríkisstefna Lindsey Graham verði ríkjandi? Ég tek ekki mark á Lindsey Graham, ég tek ekki mark á hann. Hann bara, hann býr ekki að sama nett og ég. Þannig ég get ekki tekið mark á hann. Hann hefur sagt til dæmis, bara svo ég taki önnur átöku í Miðausturlöndum, þá hefur hann sagt að ef að Bandaríkin hjálpi ekki Ísrael í því sem þeir eru að gera á Gazasvæðinu og hjálpi ekki Ísrael almennt við annarkvort fjöldamorð eða þjóðamorð eftir hvernig við skáðum skilgreini, að þá muni Guð snúa baki við Bandaríkjunum. We pull the plugs from the United States. Guð almáttur mun snúa baki við Bandaríkjunum eða Bandaríkjumenn haldi ekki áhrifum að styðja Ísraeli að gera það sem á Gazasvæðinu. Ég tek ekki mark á svona fólki sem tala svona. En Hilmar, Þorgerður Katrín sem utanríkisráðherra Íslands, hún tekur marka á Lindsey Graham og bendir til hans hún var í að tala viðtölum. Secondary tariffs. Já, að það væri eiginlega von Íslands að leið Lindsey Grahams yrði ofan á. Leið Lindsey Grahams algjörlega óraunhæf. Hann að tala secondary tariffs og hann ég vil tala að bara hætta utanríkisviðskipti með miklu leyti við Kína og Indland og það gengur ekki upp með eins og utanríkisviðskipti uppbyggð í heiminum í dag. Það vita allir að Bandaríkin geti ekki hægt að flytja inn frá Kína og það verður mjög erfitt að vera í miklu stríði við Indland til lengdar. Þannig að þessi leið að mínum dómi gengur alls ekki upp. Ég held að þeir sem að tala þetta þurfi að gera sína hvað þessi viðskipti eru, hvernig þau eru, hvaða vörur þetta eru og hvað er mikið magn og segja hvað ætla Bandaríkin að fá það sem þau að fá frá Kína annars staðar. Ég sé ekki hvernig það að vera hægt. Þannig að þetta gengur ekkit upp til lengdar. Ég meina, þú bara setja frest á Kína, það vita allir að Kína hefur svo mikið vogarafl gegn Bandaríkjunum í utanríkisviðskiptum að það Bandaríkin ráða ekkit við þetta til lengri tíma litið. Þannig ég tek ekkit mark á þessu. Ég tek ekkit mark á Lindsey Graham yfir höfuð. Mér finnst það ekki vera bara trúverður aðili og ég meina og þessar hugmyndum það að þessar viðskiptaþvinganir muni virka og þessi vinna stríði með viðskiptaþvinganir, það bara að reyna þetta í 3,5 ár og það engin merki með þetta sé að ganga og auðvitað eru vandamál í Rússlandi en ég meina ef maður bara skoða hvað Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn að segja hagvöxt og efnahagshorfur þá ekkert verið að spána inn hruni þar að hafa Indland
og Indland og Kína hafa mikinn hag af því og Rússland að sýna Bandaríkjunum það og sýna umheiminum að það sé ekki hægt að beygja þessi lönd niður í svaðið með einhverjum hótunum eða fingunum. Ég meina við viljum bara sjá hvað gerist, en ég hef enga trú á þessu, ég hefði gætna viljað hafa sjá sko bara tölulega séð og hvar Bandaríkin, hvernig Bandaríkin ætla að stöðva utanríkisviðskipti við Kína, ef við erum að tala um svona miklu háa tolla þessu verið að tala um, þá myndi utanríkisviðskipti miklu leyti bara stöðvast, þetta eru mjög hái tollar. Þannig að ég sé ekki hvernig þetta þannig að ég tek ekkert mark á þessu. En það er ekki alltaf þannig ég veit ekki alveg hvað utanríkisráðherrann gengur til. En það er ekki alltaf þannig að það er ákvarðanir sem við teknar séu þær skynsamlegustu, því miður. Þannig að það getur vel verið að Bandaríkjastjórn taki ákvörðun sem að þér finnst vera óskynsamleg. Já, en þá bara mun það bitna á Bandaríkjunum sjálfum. Þeir vantar alls konar íhluti, þeir vantar sjaldgæfa málma. Það var einhvern tíma sérfræðingur sem ég hlusta á sem sagði það að eina leiðin fyrir Bandaríkjun til að geta sigrast Kína í stríði væri að fá nógu mikið sjaldgæfu málmum frá Kína til þess að geta framleitt þessu vopn. Ég meina það eru alls konar vörur sem Bandaríkjun er að kaupa á Kína sem er ekki hægt að fá annars staðar í neinu viðlíka magni. Og já, það er alveg rétt að geta gert hluti sem ég telji óskynsamlegt eða aðrir, en það er bara mun það koma niður á bandaríska hagkerfið að þann hátt að það verður að bakka út úr þessu. Það mun hægja svo mikið á hagvexti og það verður svo mikla truflanir í aðfangakeðjunni hjá þeim, að því þeir eru háðir alls konar vörum frá Kína. Það myndi trufla svo mikið utanríkisviðskipti, það myndi koma svo fljótlega niður á hagvexti bæði í Bandaríkjunum og svo líka í Evrópu, þannig að ég get ekki séð hvernig þetta á að ganga. Kína eru svo stórt í utanríkisviðskiptum að þú getur ekki lokað á Kína, það myndi trufla utanríkisviðskiptum allan heim leið. Þannig að ég bara sé ekki hvernig fólki dettur þetta í hug. Skilur þú þetta? Nei, ég gerði það ekki. Þó að þið séu ósammála, þó að þið séu ósammála, að ef það á að gera þetta til lengri tíma litið, þá mun að hafa mjög miklar afleiðingar fyrir allt heimshagkerfi. Það var í tengslu við fund Trump og Putin í Alaska. Það voru svona einhverjir sem töldu að nú væri meiri líkur á friði, jafnvel að Putin og Zelenski getu hist fljótlega og gengi frá því að svona máttu stundur skilja það á Trump, en þessi fundur leiðtoga Indlands, Kína og Rússlands, er það ekki svona enn eitt dæmi að við erum kannski bara að fjarlægjast mögulegan frið í Úkraínu? Jú, það sem vekur athygli þennan fund í Alaska, að þarna settur, Trump algjör snillingur í að fanga athygli fjölmiðla og sér hvernig hann gerði þetta, hann lét ykkur á þvot og orðstu fljúga yfir þegar Putin var að koma þarna í heimsókn og ganga á rauðum dregli og allt úðalega flott og fínt, og hann er góður að búa til svona sjó eða svona sigli fjölmiðla, en fyrir hennar fund var lágu engin samningsdrög fyrir eða neitt sem að gat leitt til samninga. Það var ekki búið að vinna efnislega nokkuð skapaðan hlut. Það var talað eitthvað um það, þið láta hendi Krímskagan og fara ekki í NATO, eins og það eru mörg önnur atriði sem Putin hefur sagt að þurfa að ræða og uppfylla áður en hann fyrir að tala við Zelenski, sem ég efast að muni gera. En það var ekki gert, það var engin efnisleg umræði í gangi. Svo vekur líka athygli á fundinu sem var í Washington eftir Alaska fundin, að þá stillir Trump Evrópuleiðtogunum fyrir fram að sig, þetta er eins og krakkar í grunnskólabekk, og við séum ekki gera lítið úr krökkum í grunnskólabekk, hann satt bara í Hvíta Húsinu í Oval Office í skrifstofunni og hafði alla þessa aðila á móti sér og þeir tóku niður glósur og þarna var hann algjörlega ráðandi og þeir Evrópuleiðtogarnir sér Evrópusambandið er náttúrulega þannig að það treystir engin öðrum. Þú ert þarna fundið og þarna Evrópusambandið við forseta Bandaríkjanna, og þannig í Bandaríkjunum bara einn forseti sem fer með völdin í Bandaríkjunum og andlit Bandaríkjanna út á við, en þarna voru leiðtogar Þýskalands, Frakklands, Ítalíu, Bretlands sem farið út úr Evrópusambandinu, síðan voru embættismenn frá framkvæmdastjórninni eins og Kaja Kallas og Ursula von der Leyen, og síðan var þarna framkvæmdastjóri NATO, og þetta fólk var algjörlega ráðalaust og er að reyna að komast einhvern veginn inn í þetta mál. Þessir aðilar nú er nýlega fattir að tala fyrir friðarsamningu, eða fyrir vopnahléi, ekki tala um friðarsamningu, vopnahléi, en hafa áður lengst af talað um að Úkraína muni vinna stríðið á vígvöllunum.
núna farin að tala vopnahlé og virðast aldrei ná því að Pútín að tala miklu meira heldur vopnahlé. Landi sem að vinna stríð vill ekki bara vopnahlé og maður skilur þetta ekki og svo skilur maður ekki að Kaja Kallas sem utanríkis- og öryggismálastjóri Evrópusambandsins, hún að tala að Pútín hlægi af Trump og hlægi hans aðgerðum. Þetta óskaplega óskynsamlegt að gera þetta. Trump hörundsár maður, mjög svona illa við að gera grín að sér og hún frá Íslandi sem land sem rúm 1 milljón manna við hliðin á landi sem 145 milljónir og hann algjört hatur á milli og hún þess að tala svona til Trump og reyndar fyrir allt Evrópusambandið. En þarna allir þessir hópur og það sem á móti einum manni sem Trump sem kemur fram fyrir Bandaríkin, Bandaríkin 50 ríki en Federal State, en það alveg ljóst hver leiðtoginn þarna, en í Evrópusambandinu veit enginn hver leiðtoginn þarna og hver ræður og hver vill hvað og þetta allt voðalega furðulegt, þannig að ég sé ekki neinar möguleika á friðarsamningum, eitthvað sem myndi þýða það eða einu sinni drögum að friðarsamningum sem myndi réttlæta það í augum Rússa að þeir færa að senda Pútín á einhvern fund til að hitta Zelenský. Þannig að það hefur aldrei verið fjær sá möguleiki og eftir sem stríðið stendur lengur yfir þá verða kröfur Rússa enda meiri og það verður þetta enda minni möguleikar. Ég veit ekki hvernig þú sér þetta fyrir og þú fylgist nú mjög vel með þessu. En maður myndi geta ætlað að til dæmis fundurinn Pútín með leiðtogum Indlands og Kína sýni að Rússland að mörguleyti að styrkja stöðu sína eða að þegar að Trump setur refsitolla á Indland að það eiginlega bætir stöðu Rússlands en ekki veikir hana. Þannig að þessum ég að segja að við séum kannski fjær einhverju friðarsamningum heldur við verið áður. Já, náttúrulega ég veit það að leiðtogum sérstaklega eins og Eystrasaltsríkjanna og Póllands og fleiri landa blöskraði alveg hvernig Trump tók á móti Pútín. Hann tók á móti honum eins og þetta væri bara aðalvina þjóð Bandaríkjanna og þarna væri bara svona statesman, það væri flottur, Pútín kemur þarna flottur inn og hún gert eins hátt undir höfði eins og hægt engin leiðtogi í Evrópusambandsins eða Evrópusambandslanda myndi fá aðra eins móttökur, ekki nokkur þeirra myndi fá aðra eins móttökur eins og Pútín fékk þarna og þegar Pútín fær þetta boð þá stekkur hann á þetta því hann þarf ekki að gera neitt í staðinn. Trump heldur að því að hann sagði það af því að Pútín verið vinur sem þá myndi hann gera það fyrir sig að slakka og að hætta stríðinu. En það algjörlega fjarstæðukennt og svo líka sett hann upp ofsalega flotta sýningu bæði í Alaska og í Washington en öll smáatriðin og samningsatrið og allt sem að þarf að vinna fyrir svona fund, því var bara sleppt. Þannig að Pútín lítur þarna vel út og síðan fer hann til Kína og hittir þar Módi. Módi neitar að tala við Trump núna í síma. Þannig að þetta sýnir bara það að þessi lönd, þetta er náttúrulega allt BRICS-lönd, það Kína, Indland, Rússland, Brasil og Suður-Afríka og fleiri lönd og þau mæta á svona Shanghai Cooperation Fund og þar mörg fyrir Sovétlýðveldi og alls konar lönd sem tengjast þessum löndum og lönd sem í BRICS sem að reyna að komast í BRICS. Thailand, það sem ég núna eitt af þeim löndum sem vill komast inn í BRICS, vilja endilega komast þangað inn og fleiri lönd í Austur-Asíu. Þannig að já, ég held að sé rétt mat hjá þeir að hann hafi styrkt sína stöðu og að áhrif þessara ofurtolla þau verða frekar skammvinn að því leyti að Bandaríkin get ekki haldið þessu gangandi lengi, geta það ekki og svo mun það gerast af því að Indland sem að Bandaríkin voru að reyna að fá í lið með sér af því að fara að sparka Indland, þá verður Indland tortrygnar, allir eins og Indlandi hefur verið búið að mæta á G7-fundi, ekki sem G7-landi, bara til að mæta á slíka fundi og þannig að Bandaríkjamenn hafa verið að reyna að hafa Indland með sér og Indverjar eru það stórir að þeir geta raunverulega spila sjálfstætt. Þetta eru 1,5 milljarðar manna, þeir geta spila sjálfstætt og þeir geta verið í BRICS, þeir geta mætt á G7-fundi og gert alls konar hluti og verið í viðskiptum með Rússland og sitt á hvað þeir hafa gert þetta vegna sína stærðar
en þeir hafa reynt að hafa góð samskipti við Bandaríkin og Bandaríkjaforsetar allir held ég á undan og með þess að Trump sjálfur á fyrra kjörtíðanbili, öllu fyrra kjörtíðanbili og þessu kjörtíðanbili þar til í júlí, þá byrjar hann að hóta Indlandi og allir forsetar á undan, svo George W. Bush, Obama, þeir reyndu allir að bæta samskipti við Indland og líka því að þeir eru að tala fyrir lýðræði og þetta er fjölmennasta lýðræðisríki í heiminum. Þetta er mjög vaxandi hagkerfi og skiptir miklu máli og svo líka þeirra fyrir bandarísk fyrirtæki sem er að fara frá Kína vegna slæmra samskipti við Kína. Þau sumir hafa farið til Víetnam, mörg þeirra hafa viljað fara til Indlands, sérstaklega þjónustufyrirtæki sem þurfa að hafa fólk sem er enskumælandi, að því Indverjar að tala mjög mikið ensku, þjónustufyrirtæki sem vilja enskumæla þau færa sig yfir til Indlands. Þarna er verið að trufla það sko, að bandarísk fyrirtæki geti stundað viðskipti og stundað samskipti í Indlandi. Þannig að mér finnst þetta allt vera mjög vanhugsað og ég hef enga trú að þessir ofurtollar eða þessi tollar verið langvinnir því það mun koma bara í ljós hvað sem að Trump heldur í dag að þetta er ekki sjálfbært á neitt hátt. En varst ekki að draga fram veikleikan í þessu hjá Trump að hann skipuleggur sjóið, hann lætur flugvélar fljúga yfir og hann veit hvað rauði dreilin á að vera og hann veit hvað hann vil sitja og hinir sitja á aðeins lægri stólum og hann kann þetta allt saman. En hann getur ekki undirbúið sig fyrir þessa fundi, hann getur ekki sett sig inn í deilurnar til þess að geta komið með einhverja lausnir sem að leiða einhvert. Þannig að þetta er bara PR-mennska, þetta eru gert fyrir einhverjar fréttamyndir og annað slíkt, en við erum engu nær einhverju lausn á Úkraínu eða öðrum deilumálum. Nei, og ég skil ekki alveg sko hvað Witkoff hefur verið að gera í Moskvu vegna þess að það virðist vera á fundinum í Alaska, það var þá fyrst sem að Trump áttaði sig á því að Putin vill ekki vopnahlé. Evrópuleiðtogar tala alltaf um það að Putin vilji bara stríð og vilji bara drepa fólk og ég meina hann að það er stríð en að hann vilji Evrópuleiðtogar tala um vopnahlé án skilyrða en Rússar setja ákveðin skilyrði og það er afskaplega ólíklegt þegar það er stríðum svo í Úkraínu þegar eitt land, þessu Rússland, og þó meni líki þetta mjög illa. Ég vil sjálfur ekki vilja Úkraína hefði lent í þessu stríði yfir höfuð og ekki tapa neinu, hvorki mannslífið að landi að neinu. En þegar þú er að tapa svona landi þessu Úkraína, að gera, þá nærði því ekki tilbaka nema með einhvers konar gagnsókn. Og það er alveg tómmál að tala um að ná til landi tilbaka sem er búið að tapa með samningaborði, að þeir eru að fara að láta af hendi lands þeir eru búin að taka með samningum. Þannig að það er bara óraunsætt. En það sem að Trump byrjist fyrst að átta sig á því þegar hann hitti Putin í Alaska var að Putin var að biðja friðarsamninga, ekki vopnahlé og friðarsamninga þýddu ekki hlutleysi Úkraínu, það var ekki inn í NATO og tæki 4 óblast, Krímskagan, gjaldeyrisvara fór hann tilbaka, allar refsiðaðgerðir í burtu og svo framvegis. Þannig að hann var með lista af atriðum sem hann vildi allt tekið fyrir, sagði Putin. Þeir eru að segja núna síðan í júní 2024. En þetta hefur ekki komist ekki í gegn til Trump virðist vera fyrir í Alaska. Og maður skilur ekki hvað hefur Witkoff verið að gera í Moskvu, hann búin að vera svo jójó á milli Moskvu og Washington til að tala við Putin og hann var alltaf fengið aðgang bara að Putin sem sendið með Trump til að tala við hann á engafundi og að fara yfir öllu sem mál, marga klukkustíma samtals og samt kom sér ekki til skila. Það má vel vera að hann hafi farið til Trump. Skilur ekki alveg. Það má vel vera að hann hafi farið til Trump og sagt honum þetta en Trump hafi bara ekki heyrt það. Það er það sem margir sem er að vinna með honum benda á að hann les ekki samantektir eða skýrslur og hann hlustar heldur ekki. Nei, og hann veit ekki staðreyndirnar. Hann sagði það nýlega að Úkraína gæti aldrei unnið stríðið nema með því að verjast eingöngu heldur að gera gagnárás og Úkraína er búin að gera nokkrar gagnárásir, eina til dæmis inn í Kursk. Þannig að hann veit ekki einu sinni staðreyndirnar eða kannski hann gleymir þeim eða hvernig sem það er. En allavega hann var ekki með neitt á borðinu neins samkomulagsdrög eða neitt og fyrir Putin er það ekkert svo slæmt því þá hann fær að fara þarna fínn maður á rauða dreglinum
og ekkur að einn í bíl með Trumpa sem engin veit hvað töluðu og færi flotta meðferð þarna og náttúrulega þetta algjör hryllingsmynd að horfa á þetta fyrir Evrópuleiðtogana því að þeir segja að þessi stríðsglæpamaður sem hefur verið í fangelsi en ekki að vera heiðraður eins mikið eins og hægt Bandaríkjaforseti gat ekki tekið mót honum eins og ég sagði það myndi engin leiðtogi í Evrópusambandsins eða í Evrópu fá aðrar en eins viðtökur eins og Putin fékk í Alaska á bandarískri grund þannig að en ég alveg sammála því hann ekki enda það ekki þannig heldur að það sé kannski að ætlast til þess að Bandaríkjaforseti sé þannig að hann geti búið til samkomulagsdrög að setja sig inn í þetta smáatriði en hann vantar að hafa einhvern nálægt sér sem getur það og utanríkisráðherra Bandaríkjanna getur það ekki. Varaforsetinn sem að þú varst að tala áðan sem að hefur svona frekar raunsæjar hugmyndir þetta mál, ég man þetta, ég horfist á ræðu sem að flutti í öldungadeildinni áður en að tilnefndu varaforseta, það fór hann yfir allt þetta mál og vopnið sem Úkraína þyrfti og hvað Bandaríkin framleiða, fór yfir þetta tölulega lið fyrir lið sem sýndi fram á það að Úkraínustríð algjörlega ósjálfbært, Bandaríkin framleiði ekki næg vopn þess að hægt að sigra Rússland á vígvellinum, hann fór yfir þetta lið fyrir lið að hann virðist vera að halda sér til hlés í þessu máli og þá ertu með Witkoff, Kellogg og Marco Rubio sem einhvern veginn á annarri blaðsíðu og vilja frekar halda þessu áfram og halda þessu að ljúka sem einhvers konar samlingum sem gæti orðið Úkraínu eitthvað ásættilegt fyrir Úkraínu sem mér sýnst vera alveg útilokað, alveg sérstaklega ef Zelenski við völd. Hann telur sig ekki geta gefið neitt eftir og hann umkringdur af svona þjóðernishyggimönnum sem eru mjög harðir og vilja ekkert gefa eftir og þá enga líkur á sigri. Þannig að það enginn sem að gæti búið til eitthvað, það enginn George Shultz eða Henry Kissinger sem að gæti komið saman einhvers konar málaðmiðlum sem allir væru óánægðir með en allir sagði ok, ég fellst á þetta Putin sem þurfa gjarnan vilja að G7 eða breytti G8 og hann veri afturkominn við hringborðið og hann fengi, hann myndi tilbúin að gera eitthvað fyrir að hafa verið viðurkenndur og alþjóðlegum vettfangi og slíkt, hann myndi gera það og Trump gæti liðka til fyrir ýmsu slíkum hlutum. En ef að menn ekki með neitt fast í hendi, þess vegna sagði ég strax þegar í viðtalið sem að við töluðum saman áður en að fundurinn var, ég held að það kemi ekkert út úr þessu fundi og það bara af því að þú getur ekki, ef þú ert ekki með neitt samningsdrög og engin smáatriði, þú ert ekki með neitt á blaði, þá verður þetta getur verið flott sýning á sjónvarpsskjánum, en þetta fer ekki lengra, en það kom náttúrulega ekkert út úr fundinu eins og við vitum núna. Herðu, Hilmar Þór, takk fyrir að taka síman í Tælandi, ég fæ að slá á þig seinna, nóg að gerast í heimsmálunum, takk fyrir. Takk að það kærlega fyrir. En við ætlum að sitja áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf, næsti kafli eftir augnablik. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við ætlum að víkja sjónum okkar að máli sem ýmist kallað Gufunesmálið eða Þorlákshafnarmálið. Þið vitið alveg örugglega hvað ég á við. Það þarf ekki að skýra það nánar. Það hefur dunið á okkur alveg gríðarlegu fréttaflutningur af réttarhaldinu í þessu máli og margar spurningar sem hafa vaknað og Helgi Gunnlaugsson, afbrotafræðingur, komin hingað til þess að ræða aðeins við mig þetta mál. Vertu velkomin, Helgi. Takk fyrir. Eitthvað sérstakt við þetta mál sem að við höfum kannski ekki alveg þekkt áður? Ég held að það sem okkur bara að blasi við okkur að þetta óvenju fólskulegt mál og sem betur fer þetta sjaldgæft og
lýsingarnar á þessu ofbeldi sem þarna fór fram þessa nóttu bara með hreinum ólíkindum sko og maður svona veltir í fyrir sig hvað að gerast þarna vegna þess að þetta er hóp manna að ræða sem koma að þessu máli og einhver leiti enginn sem stoppar og menn einhvern veginn halda áfram og tekur langan tíma. Þetta er eitthvað sem höfum ekki séð og sem betur fer. Og síðan líka þessi angi sem hefur komið fram varðandi það að þarna sé einhvers konar tálbeitu aðgerð sem þarna hefur verið notuð sem raunverulega felur það í sér það sko að það sé hann einstaklingar að núti sem bara eigi engan rétt sko og það kannski líka dálítið endurspekluna fyrir umræði sem hefur undanfarið missur og áhrif okkur að það er einhver hábur að núti sem eru barnanýðingar að þeir eigi bara bókstaflega engan rétt, þeir eru raunverulega rétt ræpir og hafa raunverulega ekkert engan rétt til þess að lifa meðal okkar og þarna er þessi réttlæting, hún er notuð beinlínis til þess að murka lífið úr samborgar okkar byggt á einhvers konar bara gróusögnum en þetta er sem sagt svona tæki til þess að fá sínu fram þetta er svona valdbeitingartæki til þess að ræna einstaklingin til að komast yfir fjármuni og þetta er notuð svona réttlætingartæki sem er sem sagt það að einstaklingar sem eru sem eru barnanýðingar að þeir eigi bara ekkert gott skilið og það megi bara ganga í skrokk á þeim og þarna er einhver svona hópur einstaklingar sem væntanlega líka svona ákveðnir svona leiðtogi eitthvað slíkt sko sem hefur svona mikil áhrif út frá sér og þetta er raunverulega réttlætingartæki sko að taka raunverulega bara ekki bara lögin í sín hendur því að menn hafi ekki valdbeitingar heimildir eins og lögregla þannig að menn eru sem sagt að ganga mjög langt og einmitt vegna þessa að þessi maður er svona persóna non grata að þá er í lagi að ganga gegn honum líka dálítið út frá því að segja að þessir einstaklingar munu ekki kæra eða tilkynna þetta þess að þeir eru svo látt í virðingarsteganum og vilja ekki láta þetta berast til fjölskyldumeðlimi sinna eða vina sinna eða atvinnureikandi eða neitt slíkt og þetta eiginlega segir mér líka aðra sögu sem ég finnst að við ættum að gömgja þetta aldrei líka og ég held að það nú komið fram einhver leyti í réttarhaldunum að þetta er ekki fyrsta sinn sem þessi hópur eða þessir einstaklingar eða leiðtogi þessi hóps hafa verið að standa í samskonar málum. Það er að finna svona einstaklingar þarna úti sem hugsanlega eru barnanýðingar eða eitthvað annari viðkvæmri stöðu, ganga á honum, rænan og með það er raunverulega í ljósi að viðkomandi mun ekki tilkynandi lögreglu vegna þess að þeir hafa eitthvað hugsanlega eitthvað á samvinskunni sem gæti komið sjálfur sér illa gagnvart fjölskyldu eða bara samfélaginu. Já. Og af því að það hefur komið fram að maðurinn hafi verið með einhvern framheilaskaða þá hefur maður velti fyrir sér sko hvort það hefði ekki verið betur við hæfi að fjalla hann sem fatlaðan ef mann ætlaði eitthvað að fara að vísa þess frekar en að nánast gefa sér fyrirfram að hann væri nýðingur. Já, umfjöldin hefur verið svona frekar svona óvarleg, sumurlítið kannski svona óábyrg, það hefur líka þessar lýsingar sem kom úr réttarsal, hafa verið þess eðli sem maður hefur ekki séð annað eins frá fjölmiðlum, þar sem er bara allt er byrt og þú þekkir þetta. Bæði magnið af upplýsingum, tíðnin, hvað þetta kom ótt og títt og svo líka þarna virðist engin skoðun eiga sér stað í hraðanum og mokstrinum út á því hvort það sé nú kannski eitthvað sem að eigi ekki erindi við almenning. Það þurft að ritstýra því svona einhverju leiti minnst okkur svona gæta velsamis og svona aðgáðari nærveru sálar. Ég meina við erum að tala aðstandendur sem eru þarna á staðnum og þarna verið að lýsa þessum í mjög svona grafískum hætti sem kannski maður velti fyrir sig hvort að það þurfa að gera það með eins afgerenda hætti eins og gert var. En þetta svona þetta mál allt saman er með hreinum engdæmum og svo líka það hvernig með þessar réttlingatæki og það er svona þessi óvarfærna umfjöllun er að þarna er verið að tengja þetta einhvers konar við tálbeitu aðgerðir sem eru raunverulega bara gróusagnir og það er enn ein hættan við það þegar borgarandi fara að taka lögin í sín eigin hendur að fylgja einhverjum gróusögnum eitthvað slíkt sko. En ég held kannski fyrir þennan hóp sérstaklega þá kannski bara skipta það í lengur máli þess að það voru einhverja gróusagnir það og þeir bara nota það vegna þeir ætla að koma sér yfir fé. En þetta verður vegna þess að það er þessi skynjun út í samfélaginu að það séðan einstaklingar úti sem bara eigi ekkert gott skilið og við getum dregið þetta lengra og við sjáum þetta frá Bandaríkjunum þar sem við tala
óvirðulega hinsegin fólk eða eitthvað slíkt sko, orðræðin jafnvel frá pólitíkus sem oft mjög óvirðulegum tilteknum hópi í samfélaginu, að þetta verður hráefni fyrir, hatursklæpi auðvitað, þar sem menn beita ofbeldi gagnvart þessum einstaklingum sem tilheyra þessum hópum, eða líka bara gagnvart einstaklingar sem eru bara ofbeldisneyðir og eru að leita viðfangi til þess að ræna, að nota einhverja slíkar lýsingar eða gróusagnir eða hvað sem einstaklinga þessu tagi og nota það til þess að ræna þá og þá í raunverulega skjóli þess að viðkomandi muni ekki kæra eða tilkynna að einmitt vegna þess hugsanlega að viðkomandi hefur eitthvað á samviskunni sem þarf ekkert alltaf að vera eins og í þessu tilfelli, hefur ekkert á samviskunni held ég í sjálfu sér og fatlaðar einstaklingar eins og þú ert að nefna að það það sem menn hafa fyrir sér þessar hópar að ræna að þessar einstaklingar muni ekkert láta í sér heyra og við vitum ekkert hvað mörg svona mál hafa raunlega verið úti þarna hjá okkur í samfélaginu þar sem hefur gengið yfir í skrokk á einstaklingum í krafti einhvers slíkra upplýsingar sem í gangi þá sem þeir hafi einhver hluta vegna ekki vilja tilkynna eða beinlínis bara þeir eru svo hræddir við þennan hóp, jafnvel þeir hafi ekkert að fela. Að þá eru svo hræddir við þennan hóp að ef þeir myndi tilkynna þetta að þá myndi það koma illa fyrir þá eða þeirra nánust aðstandendur og það finnst mér vera mjög varhugavert og það þessi finnst mér hlið málsins sem við ættum að taka dálítið alvarlega að hvað sé að gerast þarna úti varðandi svona aðferðir til að ræna eins og þarna koma fram. Mætti kalla þetta dekkri hlið og skipulagari hlið og ofbeldis heldur en við erum vön að sjá. Ég man hérna í gamla daga þá fannst mann nú þegar maður var í löggufréttum og þegar maður var að skrifa þetta ógæfi fólk sem framdi glæpi og varði jafnvel öðru fólki að bana. Manni sýndist svona oft að þetta væri annarkot stundarbrjálæði eða afleiðing af hræðilegri áfengisneyslu eða fíkniefnaneyslu og ég tek undir með þér að sko það sem sló mig fyrst það var sko þegar það rann upp fyrir manni í réttarhaldinu í gegnum fréttaflutningin hvað þetta var kalt, hvað það stóð yfir í langan tíma að ég hugsaði bara með mér, Já, þetta var alveg, sko, þetta var með grófasta móti og í raun og veru, sko, skipulagt og þetta er ekki eitthvað sem mann gerir í einhverju ölæði og sjá eftir, það er enginn í sjálfsögðu iðrunarmerki þarna sem er í gangi, en þetta hefur fengið mér svona dálítið að hugsa svona ofbeldi á Íslandi og eðli ofbeldis og svona þróunina í gegnum árin og jafnvel áratugina. Því að það sem ég held að sé að gerast hjá okkur er það að það er að gerast ákveðin svona skautun í afstöðu Íslendinga til ofbeldis. Það er fyrir okkur flest fyrir svona borgarana bara í þessu venjulega samfélag okkar að þá erum við í vaxandi mæli sem betur fer með miklu minna umburðarlyndi fyrir ofbeldi og beitingu ofbeldis í okkar samfélagi og við höfum séð þetta bara þolendur heimilisofbeldi hafa stigið fram þolendur kynferðisofbeldi hafa stigið fram áreitni af ýmsu tagi bæði andleg, líkamleg, kynferðisleg að við erum farin að stíga þarna fast niður og við höfum séð að réttindabaráttu þessa fólks, hún er að taka ákveðnu framfaraskeiði, oft horfum við fram í þessu ofbeldi í gamla daga en við gerum það ekki lengur í dag og það á við bæði með svona minniháttarofbeldi og jafnvel sko meirháttarofbeldi sem er átt til þess milli ofbeldi nákomuna sem við horfum nú bara framhjá í gamla daga eða einelti á skólalóðinni. Umburðarlyndi okkar í dag er miklu minna gagnvart alls konar ofbeldi af þessu tagi sem ég er að lýsa og þetta er vaxandi og þetta er einkennandi fyrir afstöðu þorra fólks í okkar samfélagi. En á sama tíma, og það er það sem skautunni kemur fram, að þá erum við að sjá að meðal svona tiltekina jaðarhópa okkar samfélagi, sérstaklega svona yngri karlar á jaðrinum yngri og reiðir karlar þar sem það þykir í sjálfu sér ekkert tiltökumál að beita ofbeldi
bera á vopn, ef það er ögrun eða ná sínu fram, að þá eru menn með ákveðna réttlingatæki fyrir því að beita ofbeldi. Þannig að það sem við erum að sjá er það að það er svona skautin okkar samfélagi á milli raunverulega svona bara meginhluta fólks sem fordæmir og býður við ofbeldi af ýmsu tagi, og við erum sem samfélagi að taka miklu harðara á því en við gerðum fyrir 20 árum eða 40 árum eða 60 árum, en á sama tíma er svona að mynda svona einhverjir kjarnar af meira svona yngri körlum þar sem afstæðan til ofbeldis er önnur og miklu svona harðari afstæða og afstæðum það að þetta tengist á svona lífstíl kannski afbrota svona ofbeldis, vímurnanotkunnar þar sem menn eru beinlínis á jaðrinum og eru bara þarna úti til þess að ná sér kannski í fémæti með hvaða hætti sem er, og ef það er einhver einstaklingar sem er að abbast upp á mig, að þá eiga er bara ekkert gott skilið og þá er bara svara maður bara með miklu ofbeldi. Þannig að við erum að sjá svona ákveðin svona klopning í okkar samfélagi í afstöðinu til ofbeldis á sama tíma að við erum svona að fara að taka það miklu alvarlegar sem samfélag, en þá eru í samfélaginu hjá okkur á sama tíma eru þarna einhverjir svona minniluta hópar þar sem er bara ákveðið hugafar eða hugmyndafræði sem réttlætir beitingu ofbeldis við ágreiningsmál, ef mér er ögrað eða beinlínis bara eins og þessu guðnusmáli þar sem menn eru beinlínis bara að ræna, bara komast yfir fé og nota eitthvað barnanýðinskap eða eitthvað sem bara yfirvarp, sem réttlætingu bara fyrir því að þessi einstaklega mun aldrei svara fyrir sig eða tilkynna eitthvað slíkt vegna þess að hann er hvort sem er það lítilsverður í okkar samfélagi að það mun engin hlusta á hann og þess vegna eru menn að fara ganga svona langt og þannig að það máli finnst mér svona áhugavert í þessu ljósi vegna þess að fyrir okkur þorrafólks þegar við horfum upp á lýsingarnar á þessu ofbeldi að þá beinlis okkur býður við bara trúum ekki að þetta sé í gangi í okkar samfélagi og þetta er ekki ofbeldi sem við höfum oft séð fyrrum í okkar samfélagi sem er það að menn er í einhverju ölfunrástandi drepa eða gera fremja eitthvað svona alvarlegt líkamslegt ofbeldi og eru síðan með böggum hildar þegar rennur af þeim og með sína yðrunamerkið eitthvað slíkt. Það virðist ekkert sérstakt vera slíkt í gangi og það er ekkert sem bendir til þess beinlínis að þarna sé einhvers konar menn hafi gert einhverju vímu og ekki vita hvað var að gera. Þeir virtust vita nákvæmlega hvað var að gera og þetta var þáttur hvers og eins misstór og það er bara eitt í sambandi við þessa hópamyndun sem ég staldra dálítið mikið við en það er hlutverk leiðtoga. Ég held að við þurfum að horfa dálítið á það þegar við þurfum að horfa þessa minnihlutahópa eða þessa hópa þar sem eru með svona hugmyndafræði til að réttlæta beitingu ofbeldis að það eru oft mjög sterkir einstaklingar í þessum hópum sem hafa mikil áhrif út frá sér og geta oft fengið aðra með sér til þess að gera ýmislegt eða gera viðvik og eitthvað slíkt og sterkir persónuleikar og maður þarf oft að staldra kannski dálítið við það í þessum hópum sem eru kannski mjög öflugir í því að minnstakost að breiða út svona hugmyndafræði það að það sé nú í lagi að beita ofbeldi ef svo ber undir. Ég meina bara ef þú ert á bar og ert með bjórklass í hendi og það er einhver sem bumpast utan í því og bjórinn fellur niður að þá mátt þú þetta svara fyrir því ef er eitthvað ögrað eða einhver er að reyna við kærustuna þína eða eitthvað slíkt að þú veist þá er menn konum eitthvað svona réttlega fyrir því að svara með ofbeldi en á sama tíma að þá er fyrir þorra fólks að þetta er aldrei réttilegt þú beitir ekkert ofbeldi þó einhver sulli bjórniðinu niður eða eitthvað slíkt eða sé að fara á fjöruna kærustuna eða eitthvað slíkt að þú leysir þetta með öðrum hætti en það er í tilteknum hópum og það er það sem ég staldra alltaf við því að þetta er á jaðrinum þetta er sem við sjáum þetta en meðal þorra fólks að þá er ofbeldi eitthvað sem við beitum ekki en oft í gamla samfélaginu sem við oft segjum að þá var nú ekkert sérstakt að gerast. Jú, það var svo sem ýmislegt að gerast. Til dæmis það að menn oft litu bara fram með slagsmálum
á böllum í fyllir og þetta brott sjálfsagt bara Ólsararinn þeir eru nú eins og þeir eru og Hólmararnir eru svona og eitthvað svona eða bara alls konar að þessu tæja menn voru oft að beita svona vöðvaafli og hver er sterkastur og stærstur og allt þetta var svona annar tíðarandi hvað það snertir. Þetta einhvern veginn farið, það að segja aflið farið fyrir sko aðra hæfileika sem eru bara oft að þú veist að náð sér vel í streik í skóla eða starfið eitthvað slíkt sko að svona meira andlega hlutir í gangi sem menn kannski virða meira í dag en kannski menn gerð áður að hver var sterkastur og stærstur á leikskólalóðinni sko eða barnaskólalóðinni eða grunnskólanum að það þótti oft vera svona dálítið svona eftirskólavert en þetta hefur breyst. Þetta ekki með sama hætti í dag eins og það var áður fyrir sko. Þannig að það svona annað gildakerfið sem er komið inn í samfélagið sem eiginlega betur fer því að við erum farin að taka miklu meira alvarlega af alls konar ofbeldi, þú veist, kynferðisleg áreitni til dæmis. Ég meina, þetta var bara hluti af skemmtarnalífið náðu fyrir og konur sérstaklega þurftu bara að taka þessu hverju hundsbytti bara, þú veist, býta á jaxlinu og halda áfram, sko. En í dag láta þær ekkert bjóða sér þetta, sem betur fer. Og við sjáum þetta kakvart líka eins og þessi alvarlega ofbeldi, eins og heimilisofbeldi sem lögreglan horfði framjá bara árið 1990, sko. En í dag þetta orðið breytt á alvarlegu málunum sem lögreglan að fást við, sko. Þetta hefur áhrif ekki bara á þolandan að gerandan, heldur en fjölskyldunni í kring. Og þetta þarf að taka mjög alvarlega. Þetta bara gerst á örfáum áratugum. Breytt afstæðal ofbeldis, taka það alvarlega, minna umbyrðulegt yfir hvers konar ofbeldi sem en á sama tíma svona upprisa jaðarópa þar sem eru svona yngri karlar oft á tíðum sem eru svona utanveltu og einhverju leyti utan við samfélag og tekst ekki að komast inn þar sem eru að hreiðra sig svona ákveðin hugmyndafræði sem nærir það að hægt sé að beita eða eigi að beita ofbeldi við tiltekna kringumstæður. Já. Ef þessum armi er að vaksa á smegin með einhverjum hætti ég ætla svo sem ekki að fara að nefna heiti á samtökum og hópum sem að hafa vissulega verið að gera sig örlítið gildandi upp á síkastið, það fer meira fyrir þeim. En ef þetta er reyndin á sama tíma og þol okkar gagnvart ofbeldi er alla jafna minna en verið hefur sem er góður hlutur eins og þú bendir á, að þá sé einhver aftengdur kimi í sókn, hættulegur hópur. Hvaða úrræði höfum við? Sko, þetta er sjálfur sér, þetta er þróun og þú leysir það ekki með einhverju kvikkfixi. Ég held að þessir einstaklingar sem beita svona alvarlega ofbeldi að þeir verða auðvitað að standa bara andspænis bara hegningarlögunum og það verður að gera það ábyrga fyrir þessu ofbeldi með tilhlýðilum refsingum við hæfi. Má ég, að þú segir þetta, má ég þá stinga því inn, ertu sáttur við að saksóknari virðist ætla að nýta sér lagaramma hámars refsingu? Það verður bara komið ljós bara fyrir þegar öll kurl eru komið til grafar varðandi þetta mál og það getur meiri verið að bara þessi 2011 greinin mandarsgreinin verði nýtt eða 218 alvarlega líkamsárás sem endar í drápi. Það er spurningin það er að segja að þessi verknaður og hvað máttu hafa gerst sér grein fyrir að gæti gerst. Og ég held að manndráp sé klárlega eitt af því sem þeir hefði átt að gera sig grein fyrir sko. En ok, við alveg láta það í sjálf sig líka milli hluta hvernig raunverulega málhuttar þessi tiltekna máli verða. En ég held samt sem aður svona til skamstíma að gagnvart ofbeldinu sem hefur verið með þeim hætti eða öðrum einhverjum sambarðum að þá verðum við þetta bara beita okkar tæki sem höfum sem er réttafsli kerfið með öllu því. En við þurfum líka að hugsa til lengri tíma sko. Og ég hef miklu meiri sjálf sér áhuga á því og við þurfum svona í okkar ranni, í okkar samfélagi að taka á þetta með þeim tætti að skoða hvað er það sem gerist að vera til svona jaðarhópar. Hvers vegna verða til eins og ég var að lýsa þetta áðan svona utanveltu hópar yngri karla 18 til 25-30 ára sterkir leitar eitthvað slíkt sko. Að skoða raunverulega þessa hópa og þessa hópamyndun sem þann úti og ofta tíðum er þetta vita þar sem þekkja þetta og það þarf að nálgast þessa hópa og það þarf að koma þeim í einhverja virkni sem raunveruleg og menn þurfa raunverulega að sjá að það sé möguleiki fyrir þá að snúa við blaðinu einhverjum tiltöklum lífstíl og einhverju slíku þannig að það
ein leið líka, það að nálgast þessa hópa, það réttarvörslukerfið, það að nálgast þessa hópa, það að kortleggja þá og það geta mig gert með ýmsum hætti, lögreglan að kortleggja, lögreglan veitur miklu meira en við erum að lýsa hér. Og það hennar hlutverk, það er hennar forvarnar hlutverki. Og þeir þurfa að vera með ákveðna aðferði til þess að með grenndarlöggæslu og öðru slíku, samfélagslöggæslu og ná sambandi við þessa hópa. Svo það enn annar þrep sem við þurfum að gera sem eru bara forvarnir að einstaklingar leiðist ekki út í þessa hugmyndafræði og í þessa hópa. Og það það sem við sjáum varðandi tökum bara grunnskólan og kannski einhver leiti framhaldsskólan en mestmegnis grunnskólan og jafnvel alveg í leikskólan að það eru einstaklingar sem eru bara að reka sig á veggi aftur og aftur og það að segja þeir eru með, kannski með rofna sögu bakvið sig, það eru tíðar búsetuskipti, það eru frá skóla til skóla, vinahópurinn er brotinn, það er þess vegna orðið fyrir misnotkun, það er vímuefnaneyslu á heimili, það eru slíkir veikir þættir sem oft á tíðum leynast í bakgrunni einstaklingar sem fara út í þessa utanveltu hópa sem ég er að lýsa og fara að síðan að beita þessu. Þetta eru tilhneigingar, það er ekki hver einasti einstaklingur til dæmis sem er með nákvæmlega þessa lýsingu sem ég er með en tilhneigingi svo sannarlega fyrir hendi og þar þurfum við að vera bara mjög vakandi fyrir grunnskólanum okkar. Það er að segja hvernig er grunnskólanum, hvernig eru krakkarnir að standa sig og það verður nú að segjast eins og í það heila lagi þá það standað sér bara mjög vel. En það eru samt sem áður og þetta sjáum við gögnum lögreglu, við skoðum nýjustu gögn lögreglu svona síðustu 2 ár, þá sjáum við sjálfum sér ekki mikla aukningu á þróun ofbeldis á Íslandi. Það kemur kannski einhverjum óvart, það myndi að segja að ofbeldi hérna sé bara stigvaxandi, það er ekki svo. Það er ekki þannig. Eina eiginlega undtekning frá þessu er manndrápin. Það er alveg sér kapítali og það er alveg sér umræðum það. Sem vekur náttúrulega mest athygli. Já, sem vekur mest athygli. En í raun og veru, ef við skoðum gögn lögreglu, þetta svona heildarfjölda ofbeldisbrota á Íslandi bara frá aldamótum, þá sjáum við ekki aukningu þar. En það sem við sjáum, og það er einlega það sem ýtir undir þessa mynd sem ég er að draga upp hérna, það sem við sjáum er það að það eru einstaklingar þarna úti sem eru ítrekað að beita ofbeldi, þess aftur og aftur og oft mjög alvarlega ofbeldi. Það eru þarna einhverjir einstaklingar og hópar þarna úti sem eru aftur og aftur teknir, haft afskipti af vegna ofbeldis. Og eru jafnvel með eitthvað áhrifavald líka? Það er bara það sem ég líka vil staldra, svona sem viðbóta punkturinn inn í þetta, að ég tel að það sé ofta til í þessum hópum, þetta eru ofta ekkit svakalega svona heilstiftir hópar, þetta er ekki svo gengi oft sem eru beinlist og það hafi svona einhvers konar lausbeisluð gengi vinhópar, kunningatengsl, að það eru sterkir einstaklingar sem koma oft inn í þessu hópa og fá í kringum sig oft svona meðreiðarsveina eða hjálparkokka varðandi rán eða þess vegna fíkniefnasölu eða innflutning, ofbeldi, þjófna og allt þetta. Og það þarf að finna þessa sterku einstaklinga og það þarf að virkilega að taka á því og menn segir svo að með eitthvað konar samtali, já þetta með samtali, en líka með ákveðnum aðgerðum það að þetta getur bara enda á einn veg. Með þessa einstaklinga og þessa hópa að það endar með úrskurð eins og við sáum í Gufunes og ekki vilja menn það, menn vilja ekki enda í fangelsi eða menn vilja ekki deyja, þú veist það eru til aðrar raunhæfar leiðir til og við þurfum að útbúa það með þeim hætti að það sé raunhæft að stíga út í samfélagið og verða bara góður gegn þjófnaðarstefnu. Nú veit maður að það eru kannski ekki til neinar ódýrar og einfaldar töfralausnir en mér verður hugsaði þessu samhengi til þess sem að ég segi stundu við vini mína að sé það fallegasta sem maður sér á kvöldin út staddur í Sundlaug og það eru 150 unglingar sem eru bara fyrir fram að þig, allir í öruggu umhverfi, gæsla, glaðværið og allt það. Og og í þessu samhengi ég veit að skiptir ekki máli hvað varðar stóra samhengið en það eru svona atriði eins og með að lengja opna tíma Sundlaugar frekar en að stytta
og að hérna gera allt sem við getum til þess að krökkunum okkar einhvern veginn líði vel í samveru, öryggri, undir eftirliti. Það er mikill munur á þessu og að safna saman í einhverja hópa niður í miðbæ. Það skiptir miklu máli að ungmennum okkar eins og í grunnskóla og í framhaldsskóla að þau sé haldið uppteknum sko. Það sé bara við svona uppbyggilegði, skemmtilegðinni, ánægilegði, eitthvað sem þeir vilja taka þátt í. Þú veist, við erum í skólanum, þú veist, fyrir halvan daginn og svo seinni partinn við einhvers konar iðju, þú veist, það getur verið golfi eða handbolti eða skák eða badminton eða bara fótbolti eða bara nefna það, að halda krökkunum okkar uppteknum við einhverja iðju sem er bæði gefandi svona félagslega og líka ánægileg fyrir krakkana sko. Og það er líka, þetta kostar líka, það er eitt sem við þurfum að horfa dálítið í að þetta er ekki kannski aðgengilegt fyrir alla sko, að vera með prógram fyrir börnin okkar eða 2-3 börn eitthvað slíkt í leikskóla og grunnskóla og framhaldsskóla, þú veist, að vera með námskeið og prógram allt þetta, en þetta skiptir mjög miklu máli fyrir okkar samfélag að krakkarnir séu uppteknir við uppbyggilega iðju og ánægilega, því ef þið eru það þá er svo mjög mikla líkar á því að þeir munu farnast vel sko. En ef krakkarnir eru í reiðileysi, afskiptalaus, meiri sig að heimilin eru kannski, þú veist, það er óregla og ofbeldi og eitthvað slíkt og þeir eru fyrirberast bara í súpermörkuðum eða einhverjum verslunarmiðstöðum eitthvað slíkt sko. Og lítið fyrir handa á milli og svo aðrir sem eiga fínustu fött og fara til útlanda eitthvað slíkt sko, að þá er svo mikil hætta á því að upp á þann samanburð og að myndist bara biturð og reiði og þetta fer að snúast gegn samfélaginu. Þannig að þetta hefur svona margs konar hliðar þegar maður fer að skoða þetta alveg onni í kjölinn sko. Og ég er svona yfir að heila tekið, þá getur við bara verið sátt. Það er mjög margt gott, kröftugt starf í gangi í okkar samfélagi, en það eru svona þessir ángar, það eru þessi hliðarveruleiki sem fara utanveldu sem við megum ekki gleyma, því að þá getum við fengið á okkur þetta, eins og þetta svakalega mál í Guðni sem sýndi okkur, því að við viljum ekki sjá svona mál aftur og þetta sem betur fyrir þetta er þetta ekki algengt í okkar samfélagi, en ég hef einhvern veginn á tilfinningunni að þessi hópur hann hefur beitt ofbeldi áður í þessum sama tilgangi sko. Og það held ég að við komið fram í réttarhaldi með einhverjum hætti þó frekar óljóst sko, en ég er svona og mér finnst einhvern veginn allt málið einhvern veginn benda til þess að þetta eru vanir menn sko. Kannski misvanir eftir að þetta er nú stór hópur sko, sem tók þátt í þessu en að hérna er tekið þátt í þannig að það er klárlega einhver hugmyndafræði í gangi að þetta þetta sé réttarhaldalegt. Að það sé einhverjir hann úti sem eigi þetta bara skilið sko. Helgi, þetta var ansi góð yfirferð samfélagsvinkilinn á þessum málum. Ég ætla svona rétt að lokum að bera aðeins undir þig hérna ýmis ummæli sem hafa birst á internetinu blaðamennskuna af þessu. Katrín Oddsdóttir, hún er mannréttindalögmaður. Hún segir mjög ógeðslegt að sjá fjölmiðla apa endalaust upp eftir hrottum að maður sem dó eftir þeirra gengdarlausa ofbeldi hafi verið pervert. Ekki getur þessi maður varið sig hvorki þá né nú. Undir þetta tekur til dæmis Óðinn Jónsson sem fer til fréttastjóri Ríkisútvarpsins. Hann segir bara rétt. Og auðvitað skiptist umræðan einhverju leyti í mörg horn en ég minnst á það áðan að þegar ég var að fjalla mandarásmál í dómsvölum í gamla daga þá var þetta náttúrulega ekki þannig, það var ekki komið internet þegar maður byrjaði á því, þannig að maður þurfti ekki að hugsa að fóðra fólkið þarna úti instantly, heldur maður að gefa því svona við gaum og tíma að hvað þarf almenningur að vita og hverju ámar að sleppa og svona, en ef við setjum okkur aðeins í spor aðstandenda mannsins sem var drepinn með ógeðslegum hætti þá svona umhugsunarefni hvernig fjallaði með það? Bara alveg klárlega, þú veist, vegna þess að við báðir ólust uppi það svona fréttaflutning sem var með varfærnum hætti af svona málum og það var í umhverju þar sem svona fjölmiðlarnir voru miklu einsleitari og einhvern veginn færri kannski sko. Þar að segja að umræðan var með öðrum hætti en áður fyrr sko og það var mikil svona ritstýring á því raunverulega hvað fór fram í samfélaginu og hvað var raunverulega greint frá í fjölmiðlum sko. En svona fjölmiðlarlandslagið og umhverju er gerbreytt í dag, samfélagsmiðlar og þetta er raunverulega kannski einhverju leitum að segjum við komum úr böldunum
það einhvern veginn svona umræðan orðin miklu svona afdráttarlausari, beinskeyttari, hún orðin svona óheflaðri, þú veist, á netinu maður sér alls konar yfirlýsingar og fullyrðingar þar sem manni finnst eitthvað sem hefði virkilega stungið hérna fyrir 20 árum, 40 árum, 60 árum og mér finnst eins og þér vera þróun sem mér finnst ekki vera gæfuleg eða gifturík, en þetta er sumuleitið svona dálítið afleiðing af svona þessi bara almenna fjölmiðlaumhverfi sem í gangi hjá okkur. Það að segja það er reynslunni hefur svolítið líka verið útýst og það sem hugmyndinni að fjölmiðlamaðurinn sé sérfræðingur með sjálfstæða dómgreind, með sögu, minn og samhengi og vegur og metur og gefur sér tíma til þess að hugsa hvað ber mér að gera hér í þessari stöðu. Það er svolítið búið. Já, það er raunlega búið svona að grafa dóndið undan þessi hlutverki og þetta er einhvern veginn búin að hleypa þessu bara lausu. Þetta er svona dálítið, svona maður segja, villta vesturs ástand á þessu öllu saman, að þessi umræðin er oft svona óhefluð og eitthvað því. Það er spurningin með afleiðingarnar með umræðina, að menn vera ónæmari fyrir þessu og sumir myndu kannski segja að þetta er bara stór hættulegt líka því að þetta geti orðið til þess að verði svona snjóbolta áhrif að menn fari bælinlega að beita þessu ofbeldi eða eitthvað slíkt. Þetta svipað eins og umræðina varandi, þú veist, tölvu ofbeldi, varandi ofbeldi í bíómyndum, varandi Tom og Jenna og allt þetta. Þú veist, menn, það er líka ákveðin hlið á þessu að ofbeldisefni ali af sér ofbeldi í samfélaginu og það er nú svona rannsóknir sína að undir titlunum kringumstæðan geti það verið að áhrifin verði bein, en það er ofta tíðan þessi einstaklingar sem eru svona einhverju leyti varnarlausir eða viðkvæmir einstaklingar. Þar geta áhrifin verið dálítið bein, en á svona einstakling og hópa þar sem menn eru svona nokkurn veginn í góðu samhengi við sitt samfélag, þar hefur þetta miklu minni áhrif. En ég er alveg sammálaður, mér fannst þessi fréttaflýtingur af þessu Guðmundsmáli vera okkur ekki til sóma og menn á köflum það var misjafn og sumir blaðamenn ábyrgarinn en á köflum sko, þetta kom fram sko og þetta verður oft svona jafnvel kannski svona eins og samkeppnum að koma með sem gassalegastar í ákveðnum miðlum eða eitthvað slíkt, ég veit það ekki. Við erum auðvitað með svona innan gæsalappa svona gulapressu líka sko, þú veist að einhverju leiti það sem menn kannski ganga lengra en kannski meginströmsmiðla. Skilin á milli gulupressunar svokölluðu og fréttaflutningi Ríkisútvarpsins og Vísis voru eiginlega engin. Það var eiginlega það sem kom svolítið óvart. Það var bara öllu spýtt út. Til þess að þessi meðal annars þessuna sem Óðinn Jónsson lætur að sig kveða á þessum vettvangi. Ég sá ekki mikinn mun á fréttaflutningnum á vef Ríkisútvarpsins eða Vísis. Ég held að fjölmiðlarnir eða þessir aðilar sem eru bakvið á sko þurfa aðeins að hugsa sinn gang sko. Þú veist, varðandi svona fréttaflutninga réttarhaldi og þá hugsa þolendur, gerendur og aðstandendur sko, að þú veist og bara svona siðferðis ástand samfélagsins. Það er að segja hvers konar umræði viljum okkar samfélagi sko. Hvað eru almannahagsmunir? Hvað þarf fólk að vita á þessari stundu? Já, ég held að það ætti að vera svona umræðin. En þetta er svona hluti af þessu sko, þessu breytta landslægi svona á breiðum grunni svona sem er bakvið allt saman. Það er einhvern veginn kannski öllu hleypt út eins og í umræðu eitthvað slíkt sko, sem er mörgleiti þetta áhugavert í þessi ljós sem ég var að draga upp að afstöðu okkur til ofbeldi sko. Það er á sama tíma og við svona sem samfélag hefur minna umbyrjandi fyrir ofbeldi í ýmsu tagi sko, að þá veður upp svona kannski á sama, þú veist, ofbeldisefni í sjónvarpi, bíó og allt þetta mjög grafískt og grafíska myndir og þetta hefur farið inn í umræð okkar þetta skelfilega ofbeldismál í Gufunesi, að það allt í einu stekkur þetta fram með lýsingar sem hefur bara séð kannski einhverju svona tölvuleik eða bara einhverjum bíómyndum og þetta er bara veruleiki í okkur, bara í næsta nágrenni okkur, þetta er bara Þorlákshöfn og Gufunesi, þetta er bara það sem við keyrum fram í á alla daga og það er það sem okkur brugður líka svo mjög við, að þetta raunverulega stóð yfir hérna í fleiri klukkutíma svívirlegt ofbeldi af þessi tagi og okkur öllum misboðið þetta sem eðlilegt er. Og mörguleiti mjög sérstakt mál.
margar hliðar á því sko. Það er fjöldin sem er bakveita, það er tímalengdin, það er alvarleiki ofbeldisins, það er þolandin og hvernig að þessu allir saman var hvernig þetta var skipulagt og hvernig þetta var sett upp og gróu sagnindar bakveita, hvernig þetta er yfir nota sem eitthvað kynferðisbrot eða eitthvað slíkt sko og gagvært einstaklingi sem eins og þú ætla að lýsa, hugsanlega bara fatlar einstaklingur og síðan að sjá umræðina eða ummæli sakborninga sem virðast ekki félagsir mikla iðrun eða eftirsjá sko. Margar stóra spurningar. Takk fyrir að gera þitt besta til að svara sumum þeirra. Takk fyrir komuna, Helgi. Takk að þið sömuleiðis. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum áfram hér með dagskrána við Rauðaborðið eftir andartak. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er Daniel Thors, framkvæmdastjóri hoppbíla eða leigubíla. Þú hefur skoðun á umræðinni. Það hefur verið talað svolítið leigubílana og fyrirtæki eins og til dæmis Hopp sem eru svona tiltölulega ný inn á þennan leigubílamarkað eru svona svolítið töluð niður vegna þess að það er svona einyrkja kúltúr þar innan hús. Það eru margir útlendingar og það eru nöfn eins og taxihunter sem að vilja meina að þetta sé hættulegt fólk, hættulegir bílar og þar fram undir götunum. Ég fréttaði því að þú hefði tjáð þig aðeins á samskiptamiðlum þetta og var spennt að fá því viðtal, þannig að velkomin. Þakka fyrir. Þetta var alveg intro, ég veit bara ekki hvar á ég að byrja að hugga á þetta sko. En jú, það er rétt, þetta er búið að vera alveg ferðalag og það er búin að vera bara hellings ég ætla ekki að segja gagnrýni, ég myndi frekar upplega sem bara svona aðsúg eitthvað megin svona. Það er umræðan hefur verið svolítið blómleg síðan nýju lögin koma og við fókunum auðvitað alltaf bara allri umfjöllunum lög og allri umræðu og svo les og það er ýmislegt í þessum nýju lögum sem má bæta og betra og slíkt, en kannski finnst manni fyrst og fremst umræðan vera kannski gengin svo lítið langt og þar nefni kannski, hvar á ég að byrja? Kannski fyrsta sviðsmyndin er að sem framkvæmdastjóri hoppleigubíla þá er ég mjög mikið að hitta okkar bílstjóra, þeir eru mikið að koma til okkar í kaffi og bara svona bara að hlera hvernig gengur og reyna að þróa hugbúnaðan áfram og bara vinna þetta verkefni vel. Og jú, eins og þú segir að þá eru mjög mikið á okkar bílstjórum sem sagt í segin megin verkinu með samhliða akstri með hopp. Það er svo sem rauður þráður í að hver einn og einasti leigubílstjóri á Íslandi fyrir hvað stöð hann keyrir er sjálfstæði verktaki þannig að þeir eru allir í sínum megin verktökum bara fint að byrja á því. Það er ekkert sérstakt ná því svona fram einmitt. Kannski fólk fattar það ekki að fólk heldur að einhver keyrir fyrir X stöð og það sé bara bílstjóri fyrir þá stöð. En það er ekki þannig. Þetta er bara rétt eins og Hopp, þá eru stöðvarnar að miðla ferðum til bílstjórana og þeir taka svo þær ferðir og greiða fyrir eitthvað svona mánaðargjald og það er bara svona eitthvað virkt samlífi, skilju, að einhver þarf að redda ferðunum og halda utan það og slíkt og við erum bara nákvæmlega eins nema bara í formi apps, þannig að við erum ekki það frábrugðin fyrir uppi staðið, og svo bara okkar bílstjórar líkt og hvað annar bílstjóri er þegar hann tekur ekki ferð með alveg beint bóku hefur bara farið að sækja fara þegar á stað A og farið með stað B að þá eru bara ferðir teklar á mæli og það er þessi einyrkja business sem kannski svona er verið að tala svolítið.
En til að spóla þess tilbaka þá hefur verið þá hefur maður mikið, eins og ég var að segja, þá er mikið að bílstjórum að koma til manns í kaffi og maður er með svolítið sterka og góða tengingu inn í bransan og það sem mér hefur þótt kannski svona leiðilegt að sjá upp á síðkastið og svona það hefur farið vaxandi er að við erum að fá alveg bara holskeplu af lýsingum af bílstjórunum okkar vera kannski, þú veist, að bíða eftir ferðihoppa eppinu eða annari stöð, mega vera fleiri milli stöð, sko. Að þeir þarna er að bíða eftir ferð og svo kemur eitthvað í leigubílaröðin þar sem þeir eru og það er bara að tjekka, bara spurningalisti. Þeir ertu Íslendingur og svo bara, þú veist, er svarað sko, að því sjálf svarað, sko. Og svo verður þetta ofta aðeins verra, sko. Þú veist, ertu Arabi, ertu múslimi og eitthvað svona. Og svo þú veist, ef það er ekki bara einhver hvítur bílstjóri hérna að keyra þá er hurðin bara rosa oft skellt og gengið á næsta bíl og þarna, það þykir manni bara rosalega leiðilegt að sjá að því þú veist, þetta er bara manneskjur sem maður er að vinna með og maður er svona rosalega erfitt, maður svona reynir að bara virkja samkenndina og setja sig í fótsporið en maður bara náttúrulega getur það ekki, skilur ég er alveg upp í Vesturbænum, skilur mig, bara það er ekki mikill svona snertiflutur með mér og einhverjum sem er að reyna að setja, koma undir þessu fótunum nýju lífi hérna á Íslandi, sko þannig, en maður reynir enga síður, sko og bara svona tekur samtölin og hefur bara stundum verið í hlutverki bara smá sáluhjálp bara í tilugum að svona allavega stappa stálun í menn og mjög bara, mjög krefjandi aðstæður ótt að horfa upp á og þú sem sagt myndist á það ég hefði verið svona aðeins að tjá mig á samfélagsmiðlum daginn og það var ég að ég svona, ég gati eitthvað með ekki orðabundist lengur og þarna að það var þarna nýleg fjölmiðlumfjöllun það sem, þú veist, maður hafði verið að heyra eftir í rosa mikið, maður ekki að sé eitthvað svona á leiðin eitthvað að hlusta á svona Reykjavík síðdegis eða álíka og það er svona símatíminn að vera að hringja inn og þar er verið að úthúða Sigurði Inga fyrir að innleiða nýju leigubílalögin og sjáum bara hvernig þetta er allt orðið hérna á markaðinum og bara hvernig allt er að fara til fjandans í íslensku samfélagi eitthvað meginn í beinni 100% fylgdi við ástandið á leigubílamarkaðinum innan gesalappa, sko. Af hverju ætli þessi fylgni sé einmitt þannig á milli þessara tveggja hluta? Þetta er svona, við hérna heyrum af því og við höfum lesið bara meðal annars mjög góðan pistil Sóleyjar Smáradóttur hérna helgina vaxandi rasisma og svona mikla fordóma fyrir bara brúnu fólki í íslensku samfélagi og svo bara fyrir útlendingum bara í íslensku samfélagi, innflytjendum en einhvern veginn fyrir ég veit ekki, ég vil ekki segja tilviljun því að það er örugglega engin tilviljun en það er einhvern veginn virðast leigubílamálin og lögin, þessi nýju lög sem að þó komu á fyrir nokkrum árum síðan einhvern veginn, það er þessu svona grauta saman, af hverju heldur það sé? Þau tvinnast auðvitað í þetta og þetta er mjög viðhöfð spurningi sjálfur sér að því, bara hversu mikið vilt að ég summi út hérna, þú veist, maður alltaf svona reyna kannski að halda þessu leigubílamarkaðinn og ástandið á Íslandi en það er svo auðvitað bara summa út og sjá kannski svona einhverjar breiðari strókur bara gerast í alþjóðastjórnmálanum og þú veist bara eitthvað sem við þekkjum öll og ekkert eitthvað sem ég þarf að útskýra fyrir hlustundum hér og nú en auðvitað smitast þegar búið að validera svona ákveðin hvað ég segja, bara búið að validera ákveðnar skoðanir eða svona fólk í stórum valdastöðum eða kannski búið að gefa ákveðnum skoðunum byrjundi báða vangi þá er ekkert sko, það kemur ekkert flatt upp á mann að slíkt skili sér bara heima á litla Ísland líka við erum auðvitað bara samtengd heiminum og höfum aldrei verið samtengdar heiminum og þau sko bönd eru ekki að fara að rofna í bráður unni það stefnir allt í bara að vera samtengdar honum sko þetta er kannski bara svolítið svona þægileg birtingamynd af því þetta er svona afmarkað dæmi það sem hérna bara hvað var að 2023 ætlaði að segja þá kom eitthvað ný lög og þá breytist ástandið á okkur sem við sjáum út á götu þú veist þetta er fyrir framan okkur svolítið þetta er þegar fólk er að fara heim og þá er allt í nú orðin þá er allt í nú komin eitthvað bílstjóri af erlendu bergi brotin sem er að fara að skutla heim þú veist fólk sem tekur eftir þessu Svo er kannski svona meira lokal nálgunin
Við lítum oft svolítið á svona að við séum fyrsta farveita landsins. Þú veist, farveitir eru, þú veist, Uber og Lyft og Didi og Bolt og hvað þetta heitir allt saman, skilurðu. Og þær hafa allar sína kosti og við erum svona að reyna að taka kostina úr þeirra starfi og innleiða á hér. En það hefur sýnt sig í rauninni í bara nánast hver einustu stórborg og ég hef lesið sko urmulgreinina það sem sko það svolítið svona stórum bransa eða öll heldur svona sýnilegum bransa breytt eða það kemur mikil nýliðun en mikil nýbreytni öllu heldur inn í bransan svolítið hratt að þá eiga þeir sem voru fyrir í bransanum svolítið til að bregðast illa við. Maður hefur lesið svona alls konar fréttir að, þú veist, bara Uber bílstjórar sko eldir upp og bara bókstaflega barðir til dauða á Indlandi og þú veist, svona, þú veist, það ekki þylja upp margar svona greinar en bara mjög auðvelt að googla þetta og sjá og bara eitthvað, vá, herri, bara nokkuð veginn, sko, hvar sem sko ný svona tegunda samkeppni kemur inn að þar því fylgir oft svolítið svona róstur og umstang. Þannig að, þú veist, ástæðan fyrir þetta að, þú veist, við erum að horfa upp á bara nákvæmlega sama, alltaf frá mínu bætri sér, við horfa upp á nákvæmlega sama gerast hérna á Íslandi. Þú veist, við erum að horfa upp á að fólk sem svona bara ákveðin bransa sem hafi verið eins og áratugum skipti, það hafði ekki mikið breyst, þarna svolítið svona sömu aðlarnir sem sátu að köllunum, sko, að þeir eru allt í nú komnir með samkeppni eða kannski getum kafa að setja út í að drauga samkeppni. Þannig að þú veist, það er rosalega þægilegt að rísa upp á afturlappirnar og benda á hérna bara eitthvað, hei, sjáðu þessa nýju löggjöf, þú veist, sjáðu hvað hún að gera hérna við íslenskt samfélag. Og svo þetta bara, þú veist, bara á góður íslenska, þetta er rosalega click-friendly, sko. Þetta eru fréttir sem selja, ég meina, þú veist, útlendingur gerði X, útlendingur gerði þetta, það er bara sýnt sig að þú ferð á fréttamiðlana og þetta bara hrúast inn. Þú veist, þetta er bara mjög mikið lesna fréttir og ætli maður hans ekki hafi bara verið að ala, þú veist, bara það hafi verið alið á vítahring, það sem, þú veist, gamli svona, the old guard, eins og ég held að horfum að sletta, bara þeir sem hefur voru í bransanum áður og eiga hagsmuna að viðhalda honum eins og í sömu mynd og hann var, að, þú veist, þeir hafa auðvitað komið auga á þetta er ekki eitthvað svona, ég ætla ekki að fara að hristi ykkur að samsæriskenningu að þessi ykkur öfla baki, það er ekki, þetta er bara einstaklingar en margir einstaklingar með sömu skoðun að þarna rísa svolítið upp afturlöppunar og það samtvinna við bara klikkfjöldan það gefur svolítið bara svona dýrin að borða ef svo má að segja og þarna við erum að horfa upp á svona kokteil af þessu birtast svolítið fyrir framan okkur það er svolítið, svona, kannski svolítið langa útgáfan að þessu svari Já, þetta er einmitt, en þú varst einmitt að tala að þú átt í þessu samtölum við ykkar bílstjóra sem eru frá alls konar löndum og Íslandi líka. Já, klart, bara. Og það einhvern veginn, þeir finna fyrir þessu auknum mæli. Ég fengi hingað leigubílstjóra sem að hrökklast úr starfi vegna þess að hann hafði orðið fyrir ofbeldi, bara fysísku ofbeldi, en síðan bara allir ofbeldi fólk hafa stungið hann af og neita að borga og hóta honum ýmsa og hann bara, barnanna sinna vegna þess að hann bara verður hann að hætta. Þó þetta hafi verið hansi þægileg vinna fyrir hann að því að hann að læra íslensku og svona, það ekki auðugan garð að gresja heldur fyrir fólk sem með íslenska kennitölu en með svona takmarkaða svona málvitund það hefur ekki tíma til þess að læra íslensku en þarf að vera á vinnumarkaði og þú skilur hvert ég að fara en hvernig sko þú talar þú eigi þessu samtali þú veist, af hverju stafar þetta? Þetta þá bara, þetta einstaklingar sem að setjast aftur í og byrja með dónaskap eða þetta bara umræðin í samfélaginu sem að fer fyrir brjóstuð á þeim eða eitthvað annað? Ok, þarna það birtingarmyndin sem blasir við mér að stærstu leyti þetta séu þetta fólk sem ekki að setjast upp í bílan til að bara byrja með þú veist það þessi, ég talaði á eitthvað svona checklista bara eitthvað herri, þetta bara Íslendingur að keyra, talar íslensku og eitthvað svona
ég auðvitað ekki, ég vil ekki reyna að mála mynd eins og þetta sé eitthvað bara meiri hluti fólk sem hegðar sér svona, en það þó nægilega fjölmennu minnihluti svo að þetta ekki eitthvað svona absolutt algjört jaðartilvik lengur. Þetta bara gerist oftar en maður kærir að bara, maður kærir sig En nú getur eitthvað spurt eitthvað svona, já, en ég meina, ekki allt í lagi krafa að, að bílstjórinn tali íslensku, segjum svo að amma manns þurft að komast upp á slys eða eitthvað og hún tala bara íslensku og það eitthvað skrítið að biðja það? Veistu, nei, mér finnst bara ekkert skrítið að biðja það. Það bara fullt af fólki sem amma sem þarf að komast upp á spítal sem tala íslensku, við erum með fólk sem glímir kannski við ykkur á hreyfihömlun, sjónskert, ég meina, það er þetta að nefna langan lista af alls konar kvillum sem háfólk sem kallar á að þau þurfi séraðstoð og í þeim tilvikum bara mjög eðlilegt að þau fái þá aðstoð sem þau þurfa á að halda og ég bara mjög mikill málsvari þess vil ég meina og trú á því. Það kannski, fyrsta lagi það held ég að, amma ekki mikið í leigubílunum niður í bæ helgar, sérstaklega ekki búin að ennum á spítala og eitthvað svona, Kannski dottum á kaffibarnum, veit það ekki. Kannski, ég meina, bara samfélagið eldast og eitthvað svona, kannski verður bara Kaffibarinn er alveg eldast. Já, kannski verður vel 60 á skemmtistöðum bara, ekki 920 930 aldurinn. Nei, djók, en ætli þetta sé ekki einmitt það sem nýju lögin geta hjálpa til með og bara hjálpa til með að efla frekar en nokkuð annan vegna þess að akstur leigubíla ekki endilega nákvæmlega sama og akstur leigubíla í öllum tilvikum, kannski ég orða það en þetta mjög fjölbreytt. Það eru bara mörg súbsett af þjónustu sem fólk þarf og þegar þú ert bara, lifir í ykkur samfélagi sem með bara breiðar strókur öllu heldur bara með svona monopóli, bara ein okunar fyrirtæki eða svona 2 eða færri sem stjórna markaðnum svolítið. Ekki frá mínum bætir að kallar það ekki beint á að amma fái bestu þjónustuna og segjum kannski í því tilviki að í slíkum aðstæðum að amma fái vissulega bestu þjónustuna þá bara einhver annar sem fær ekki bestu þjónustuna. Ég svolítið spenntur fyrir því sem koma skal að núna svolítið verið að gefa og það búið að gefa bara miklu rúmari og ríkari heimildir fyrir því að stofna bara sérhæfðari leigubílaþjónustu sem gera sitt rosalega vel. Það frá mínum bætir þarf ekki til eitt allsherjar númer sem allir hringi og allir með tölu versla við þennan eina aðila og hvað þá að ef það ekki bara versla við þennan eina aðila að þá sé alltaf fara til fjandans. Það auðvitað bara ekki þannig. Og kannski líka, að fyrst að ég fór niður svolítið þessa braut, að þá má líka aðeins skoða bara leigubílamarkaðinn í heild sinni, hvernig hann hefur verið. Núna ég 37 ára gamall og náttúrulega vinn í þessum bransa, ég hoppa reglulega upp í bíla. En mér þykir oft svona að fyndi að taka smá leik við fólk sem ég hitti bara í vinnunni og jafnvel við vinnu mína, að spyrja hversu oft hefur þú tekið leigubíl á Íslandi þar sem þú varst annars vegar edrú og hins vegar varst að greiða fyrir leigubílinn sjálfur. Og þegar maður setur þessar 2 síur á að þá meðalsvarið sem ég fæ frá fólki svona 0 til 1 stundum 2. Sjálfur hafði ég tekið og ég man bara eftir því ég hafði tekið leigubíl 2 á æfuminni þar sem ég var sett edrú og á borgan sjálfur. Og ástæðan fyrir dreg þetta upp að frá mínum bætir eiga bara leigubílar ekki að vera eitthvað svona lúxusservara fyrir þá sem eiga efni á því eða þá sem eru með baki uppi vegg og bara svona þurfa gjör svo vel nauðsynlega að komast eitthvert og lenda í einhverju hrakvali að þurfa að hringja á leigubíl. Og það samt einhvers veginn bara staðan þarna sem við höfum verið að búa í. Og aftur ég sagðist, ég er 37 ára gamall og búin að vera á vinnumarkaði núna í bara, ég veit ekki, ykkur 17 ári eða svo þarna, beint og beint. Og
finnst það svo skrítið að, þú veist, að þessi eðlilegi almenningssamgöngu, þessi eðlilegi partur af almenningssamgöngum sé bara ekki nýttur af fólki yfir höfuð. Og þetta svolítið svona umhverfi sem við erum að koma úr, að þarna, það bara búið að, í krafti einokunar, að hækka verð á leigubílum bara einu sinni ári svo gott sem, þetta bara, þetta bara vísitölutryggt, þú veist, ef vísitala neysluverðs hækkar, þá bara máttu stóla á það, ef þú bara skoðar bara söguna aftur í tíman, að þá ertu bara búin að sjá að leigubílar hafa hækkað í verði sem því nemur og almennt gott betur. Og það hefur leitt að sér bara umhverfið það sem, eins og segi, það enginn að nýta þessa þjónustuleið og það það sem mér þykir svo slæmt, þú veist. Eins og London, þegar maður í London þá tekur maður taxi, New York. Það er svona lenskan í þessum borgum og manni líður svona eins og að svona leigubílaþjónustan, hún sé svona að þjónustustigið sé að færa sig svona aðeins í þá áttina. Það eru þetta fleira fólk sem kýsa ekki bíl. Það getur verið að fjárhagslegum aðstæðum og það getur líka bara verið að bara prinsippástæðum. Síðan eru en það eru þessar leigubílastöðar. Ég sá eitthvað tíman daginn, það var eitthvað sem spurði hversu langt síðan þú þurftir að bíða í 10 mínútur eftir bíl. Og það var ágætið svona kjaftsögg fyrir þá sem voru að gagnrýna þetta nýja kerfi vegna þess að þú þarft ekki að bíða nema max 10 mínútur eftir bíl og ef það klikkar eitthvað þá þú veist þá sendur annar sem að verður komin inn á nokkura mínúta og það vegna þess að það eru margir bílar. Verðið hefur eins og ekkert breyst neitt rosalega mikið. En svo það sem við verðum að tala með þessu nýja kerfi, þá komin einhver svona grundvöllur fyrir svindl. Og það einhvern veginn búið að grauta saman þessu með svindlarana og ég hef reyndar aldrei farið bara til borgar eða bæjar í veröldinni og ég hef ferðast mikið. Það sem hefur ekki verið svona, þú veist, talað að það sé svindlað á mann í leigubílum, þú veist, þetta bara lenska, þetta þekkt vegna þess að þetta auðvelt. Það auðvelt að svindla túristum sem að kannski þekki ekki alveg og bara því miður. En þessi grauta saman við þessa útlendingaandúð sem við erum að finna hérna og það bara núna í síðustu viku þá var birt frétt af útlenskum manni sem heldi sér þannig yfir einhverja farþega vegna þess að hann var að svindla samkvæmt greininni. Svo reyndir að maður las svona aðeins lengra þá var hann ekki að svindla, heldur var þetta svona mælinn látið ganga allan tíman og eitthvað sem að þau höfðu öll svona gert með sér samkomulag þannig að þetta voru svona án þess að taka upp hanskan fyrir neitt sko. Og eða ofbeldi eða eitthvað svo leis en ertu sammála þessu? Er þetta eitthvað svona, þú veist, ég meina, mikið af svindli núna? Hefur það aukist? Þetta er stór spurning sko, aðslega kommenta á þetta atvik sem mást að lýsa þá án þess að taka upp hanska fyrir neitt og þá ítrekka þá fannst mér bara ekki með allir líklegast vera lélegir í samskiptum þarna. Þetta eitthvað sem svona orð hefur getað leyst en fólk og auðvitað bara bílstjórinn hefði þessir bara brast alveg rosalega vittlust Já, bara hann gerði það og það verður ekki það verður ekki tekið sko. Nei. Sko, þú veist, meira svindl núna en það var í leigubílum í Íslandi. Það er ekki til neins svona opinber tölfræði þetta, þannig að það er ógeðslega erfitt að sitja en á svolítið svona að sleikja puttan, setja upp í loftið og segja að því það eru búin að vera fleiri fréttir á vefmiðlum að þá sé það staðreyndin. Það má kannski byrja að segja að svindlið mun minna en fólk heldur. En þú veist, já, það gerist alveg. Það hefur gerst. Hvort það hafi aukist gæti alveg verið líka. Ég er ekki með alveg tilfinningun fyrir því og ekki reyna að skafa neitt af, bara svona heiðalegt svar. Mig grunar það já og það þetta bara ekki gott en til þess að spóla þess aftur bara yfir í stóru myndina og kannski svona áður en að við kannski komum að því þykir mér eðlilega að svona klára rýna í markaðinn samt einhvern veginn að því að bílstjórar núna, bara verð á leigubílum hefur hækkað á hverju ári og svona svolítið bara til að fylla svona fáa vasa og það er ekki gott en markaðurinn, bara samkeppnismarkaðurinn sem átt að fylgja nýju lögunum
hann ekki ennþá alveg búin að ná bara að ná vopnum sínum og koma undir sér fótunum. Það tekur bara pínu tíma að byggja upp vörumerki sem þú veist, bara sem nýja stöð, bara hvað við þekkjum það bara vel hjá leigubílum, þú veist, það bara maus að koma inn á markað sem það svona dominant aðili sem ræði förunni, þannig að það ekkert auðvelt að svona koma fótunum undir sig. Hvað skal segja að ég svona að hoppa fram og tilbaki í helginu svarinu sko, en þarna ég geti fá mér eitt vass upp á hérna þess að reyna að svona orða þetta á skynsamlegan máta sko, að nei, ég held að það hafi verið svona meira svindl kannski upp á Keflavíkurflugvelli, en ég held að hafi líka verið svolítið svona kæft í fæðingu, ekki með þess að þarna, ekki fyrir tilstilli einhverja sko þarna vigilante þarna hetja á netinu, heldur einfallega bara að bílstjórnir sjálfir eru svolítið að þarna bara svolítið svona félagslegt taumhald bara hjá bílstjórnum sjálfum. Þeir tala mikið innbyrðis sín að milli og eru mjög ósáttir með einhverja svindlara, af því það bara vond fjölmiðlum sem fylgir því, það þarna dregur úr trausti á bransanum, hvað þá á tímapunkti það sem mæðir mikið á bransanum, þannig að þú veist, þeir eru sjálfir mjög ósáttir við svindlið sko. Það mætti kannski sko nálgast á annan hátt, af því veist, ég var svona að reyna að svara svo okkur uppbyggilegan og málefnaðan hátt. Stuttasvarið bara, maður færi á tilfinninguna að svindl hafi aðeins aukist, hversu mikið það ángriðs þetta að segja, en við vitum hins vegar það að sko, allt svindl þeir sko loðbeint í fjölmiðla, þannig að við vitum rosalega vel af öllu svindli sem á sér stað sko. Það bara nánast í sko beinu streymi þegar á sér stað og bara þeir eru nafngreindir aðalarnir og svolítið teknir fyrir og svolítið svona flóki ástand. Við hjá bara Hopp, veist, þarna trúum við persónulega að öld þess að treysta einhverjum gjaldmælum og að treysta á einhver aðili gerir vel og rukkir rétt, fari ekki einhvern auka krók, setji ekki yfir á helgaverskrána, bæti ekki við hliðagjaldinu á Keflavíkurflugvelli eða alls konar sem svona hefur hægt að gera. Svona, að við trúum því að það sé bara engin sérstök þörf á þessu trausti lengur. Við búum bara í heimi það sem það bara hægt að bóka ferðir í bara gegnum tækni, bara það sem heldur utan allar þessa gagnapunkta, það sem verðir bara reiknuð út fyrirfram. Þú veist, ég spyr oft sko bara til hvers að treysta þegar þú þarft þess ekki. Þú veist, það svo þægileg þróun bara í viðskiptum eins og þú leggja sig á hvaða markaði sem að þegar sko traustelementið fjarlægt að þú þarft ekki að treysta lengur. Ég man þegar maður var í skóla í gamla daga og maður var að læra milliríki viðskipti og ef þú ætlar að flytja inn sko bara einhverja sendingu frá útlöndum að einhverju varningi sem langa að flytja inn, þá þurftur að byrja að fara í banka og fá bankaábyrgð af því þú þekktir ekki, það var ekki búið að stablisa einhverju viðskiptasambandi við þennan sko sala í heimaríkinu til margra ára, þannig að þú gast nú heldur betur ekki stólað á að viðkomandi myndi nú sko afhendaði varningin og bara taka peningin og hlaupa. Þú veist, núna bara í krafti sko bara meiri tækni, þá þetta bara svo gott sem ekki issue lengur og þetta bara eitt dæmi af bara ótal mörgum sem maður geti nefnt, þú veist, að bara til hvers að treysta þegar þú þarft ekki að treysta. Og það kannski svolítið svona, og að kemur manni spánst fyrir sjónir að hún svolítið við bara svona að garga og segja hei, hverfum aftur til sko þarna gömlu góðu dagana þegar sko loggmólla var á leigubílamarkaði og allt var gott sko þarna, veist sem ég þekki nokkrar konur sem eru mjög ósammála því. Svo bara svona ósammála hverju, þá að fara aftur gömlu dagana eða Nei, að fara aftur til gömlu dagana, það hafi alltaf verið svo gott þá. Já, því að það sem að sko umræðan í kringu leigubílana hefur náttúrulega verið svolítið slæmt. Það voru sagðar sko falsfréttir af hópnauðgun en svo hafa komið upp kynferðisbrotamál og það ekkert leyndamál. Og það hafa komið upp kynferðisbrotamál í leigubílum sem auðvitað mjög alvarlegt mál, því að það auðvitað líka, ég meina þó maður þurfi kannski ekki að treysta
í appinu fyrir krónunum sínum, þá þarf maður samt að treysta manneskjunni sem maður setur í bíl hjá. Og það mjög alvarlegt að það skuli vera framinn svona brot. Þessi brot hafa alltíð verið til af mér vitandi. Og eins og ég segi, þá þekki ég nokkrar konur sem eru mjög ósammála því að hverfa aftur til gamla tímans þegar að maður upplýði sér svona aðeins einangraði í bíl með bílstjóra. Eru þið til dæmis, hvernig getum við gert betur af því að þetta er augljóslega vandamál og ég meina ef það kemur upp eitt svona mál þá þýðir það bara að það er rosalega mikið af konum sem að fara ekki upp í bíla. Klart. Og einhverjum óskiljum ástæðum þá er búið að tengja þetta við uppruna sem að uppruna eins brotamanns frekar heldur en allra hinna eða Klárt, sko. Og, maður svona hefur ekki vilja eitthvað svona snerta þessu umræðinni að því þetta bara svona, í fyrsta lagi bara eitt svona atvik einum á vikið, skilur við. En þetta ekki einmitt eitthvað svona sem við þurfum að snerta á því að þetta er mjög alvarlegt? Jú, ok, sorry, tilbaka, þetta er bara svona, maður byrjar kannski að passa orðin sín aðeins meira og maður svona pjósa bara, ok, vá, ég vil ekki segja eitthvað svona, óþægilegt, en fyrir ekki, ég á kannski bara að hætta að hugsa þannig og bara tala opinskátt hlutin eins og þeir eru. Og, ég er þarna, ég er bara lögfræðingur á mennt og þú veist, það þarf ekki að bara leta langt í dómasafninu og leta bara leigubíl eða leigubílstjóri að þú veist, það kom alveg upp atvik og bara leiðilega atvik og þarna fyrir árið 23 þegar nýju lögin tóku gildi þannig að þú veist, við skulum ekki þykjast þarna, við skulum ekki láta eins og þetta sé eitthvað bara, þú veist, ný lög hafi verið innleidd og einhverjum úlfum hafi verið hleypt undir stýri og þú veist að það hefur verið eitthvað svona fundamental breyting. Jú, þú veist það var vissulega bara fleiri aðilar sem þarna koma þarna inn og fleiri að keyra og eitthvað svona en mér langar þó samt svona kannski að minnast sérstaklega á það þá að heilt yfir frá mínu sjónarhorni og ég þykist tala bara af nokkuð góðri innsýn hérna að þó að þessi atvik hafi komið upp bæði fyrir og eftir lög þá eru bara leigubílstjórar bara heilt yfir bara mjög gott fólk og þetta er ekkit pláa í bransanum eða þannig en ég ítreka bara eitt mál er einu máli og mikið og það þarf að ræða það en þú spurðir hvernig við getum bætt þetta og það er til dæmis Er eitthvað til dæmis, ég meina bara sem lögfræðingur er eitthvað lagabreiting er eitthvað sem við getum við fínisera þessi lög sem var breytt 2003 er eitthvað sem við getum gert til þess að tryggja bara farþegaöryggi það er tvíþætt ég held persónulega að bara svona að fyrirtækin svolítið sjáu þarna ljósið þarna og sjáu mikilvægið í því að bara tryggja öryggi farþegan og það sé bara númer 1, 2, 3 og ekki talið lengur að það er númer 1, 2 og 3 og það er til dæmis svona öryggisopsjónar og eitt sem við erum til dæmis að skoða bæta við hjá okkur að þarna og þetta eru öryggisopsjónar sem eru til bara hjá farveitum út í heimi að það er til dæmis að deila ferðinni sinni með öðrum. Þú veist, ég er hérna á bara leið frá A til B og veist, að hvaða ástæðu sem er það þarf ekki endilega að vera maður upplýsi óörgan í bílnum eða hvað er bara herðu, veist, ég er hérna á leiðinni bara hvað þá bara, þú veist, það er barn á leiðinni þarna, þú veist, með bíl 1 og ég er alveg handið sem að foreldrinu vilji vita bara það er mjög þægilegt einmitt, þú veist, það eru svona hlutir þannig að það eru bara svona, það eru tæknilega lausnir sem við erum mjög mikið að skoða innleiða og verðum vonandi komið með sem fyrst ofan að það sem við erum þegar með þetta sem við sjáum svona bæta allavega öryggið. Kannski frá lagalega perspektífinu að þá er rosa mikið verið að kalla eftir stöðvaskyldu bílstjóra í dag. Þetta er svona hugtak sem svolítið búið að ná að festa sig í sessi og fólk er búið að býta í sig að hluti af því að hverfa til fyrri tíma sé einlega stöðvaskyldu á nýjan leik. Ég vil svo bara byrja að segja að þetta er algjör fyrirsláttur. Þetta hefur svo gott sem enga þýðingu vegna þess að eiginlega bara allir bílstjórar í dag eru á stöð.
það til dæmis að þeir hafa bara rosa beinan hag af því vegna þess að til dæmis að Isavia, rekstraraðili Keflavíkurflugvallar og fleiri flugvalla, að þau hafa gert að kröfu að þú sért á til þess leigubílastöð til þess að fá að vera innan leigubílhliðsins upp á Keflavíkurflugvalli, þarf það að koma að skráða á lista og bara svona haldi utan hverju svo keyra þarna dæmi. Þetta vissi ég til dæmis ekki, þannig að það eins og það séu svolítið af svona röngum upplýsingum út af samfélaginu. Það ekki skortur á röngum upplýsingum, og það hefur aldrei, fólk hefur svolítið rosa mikið verið að grípa í bara stöðvarskylda og meðan svona hlusta ég á þetta og hugsa ok, og hvað hefur að gera með hana, af hverju, hvað hún að fara að leysa, þú veist, öll þessi neikvæðu atvik sem við verið að ræða og hafa komið upp eru allt bílstjórar og stöð, þú veist, hvað hefði það leyst, bara nákvæmlega ekki neitt. Þannig að ég svona trúi kannski frekar á að þetta hlutur sem við hjá Hopp erum til dæmis núna að undirbúa innleiðingu að þegar maður þess að skrá sig á leigubílastöð og eða bara fær útgefin leigubílaréttindi á Íslandi, þá fer maður í gegnum svona skráningaferli á Samgöngustofu, þau votta, ok, þú ætlar að skráði hérna á Hopp leigubíla, ok, þá taka þau þess að tjekk, ertu með rekstrarleyfi, ok, ertu með hreint sakavottorð og bara taka lagalega filter, þau sjá það, annars gefa þau ekki út skírteinið og svo þetta skírteini hvergi sýnilegt og þetta eitthvað svo sem angra mig að svo ég var til að sjá betur gert vegna þess að tökum svo dæmir nefndum hérna leigubíla í New York að maður kemur þangað og það bara risastórt plagg, það bara myndabílstjórum, það nafni, það bara skráningarnúmer ökutækisins eða leigubílaleyfið, hvaða leið sem maður vill fara og það mjög auðgert að sjá bara, er þessi aðili sem að keyra bílum minn manneskjan á myndinni? Jú, ef ykkur vill þá alveg prenta það út og kannski setja í bílinn ef ykkur vill vera svo ótrúlega bíræfinn en þú veist það enginn að fara að halda böndum yfir þannig mannesku nákvæmlega bara þegar ásetningur það mikill að þá bara, þá halda engin lög þér og þá bara, það ástæðan fyrir að vera með bara hegningarlög, skiljum mig bara, en við hjá Hopp erum að undirbúa innleiðingu á þessu og við varum bara til að sjá bara alla í bransanum runnið innleiða slíkt sama, hvort sem það fari í lagaramann eða bara fólk sjá hag sinn í því að bara svona miðla þess betur og bara, þetta er bílstjórinn og við tökum sem dæmi, að hjá Hopp þá þarf maður alltaf að skrá sig inn í appið og þá þarf maður þá fær maður auðkenningarskilaboð í síman sem maður þarf að slá inn og þú ert skráður fyrir þessu símanúmer í appinu og það liggur bara svona gagnaslóð þannig að það eru bara svona margar þægilega leiðir til auðkenningar og við erum alltaf við persónulega erum ekki að elta eitthvað lagaramma og fylgja honum í einu og öllu. Þvert á móti erum við bara að reyna að gera sífellt betur svo að fólki bara líði vel í bílunum okkar, svo að fólk upplifi bara góða þjónustu og bara líði vel, þú veist bara, gerum það að almenningssamgöngum á nýjan leik sem fólki líður bara vel í, sko Og nú, já, ég meina þú ert hjá Hopp, hvernig með eins og þá sem að svona stýra hinum leigubílastöðunum, eitthvað svona, ég ætla ekki að segja samráð því það má ekki, en bara svona samtal í gangi þennan kúltúr, ég meina hvert viljum við sjá markaðinn fara eða hvað svona ég meina, og hvað ætlum við að gera ef það kemur upp mál, getum við verið með samhæft viðbragð og annað slíkt, ég meina að því og ég get sagt fyrir bara víst af því að ég þekki leigubílstjóra erlendum uppruna sem hafa upplifað á eiginskinni að verða fyrir ofbeldi í vinnunni til dæmis bara hvernig ætlum við að taka utan það? Sko náttúrulega allt ofbeldi skal bara kært lóðbent til lögreglunar og það, auðvitað erum við með þann option í því. Að því að maður hefur ekki séð sko, að þessi umræða er búin að vera svona búblandi við yfirborðið og hún er núna loksins aðeins að brjóta sér leið upp og einhvern veginn að þeir virðist bara út allt núna. Það eru hræðilegir útlenskir leigubílstjórar sem svindla
beita ofbeldi og þar fram til götunum og svo það einmitt og ætla að stela markaðnum og allt þetta. Þetta þetta hræðslu áróður og ég meina við sem að kunnum að lesa á milli línuna kannski sjáum það en það bara ekkert allir þannig og það margir sem að hafa gleypt við þessum áróðri. En það sem ég náttúrulega búin að gleyma hverju ég ætla að spyrja. Sko, það nóg að taka þarna svo sem sko. Já. Í fyrsta lagi, þú veist að kannski nefnum bara eitthvað svona svindl og bara rýnum að sí bara ástand markaðarins eins og hann blasir allavega við mér núna, að þú veist, við ennþá bara umbreytingatíma eftir að nýju lögin komu. Eins og ég sagði á hann, þá ekkert bara eitthvað svona, þú veist, þú setur ekkert í ný lög sem opna á það, opna á fjölgun bílstjóra og þeir geta opnað sína eigin stöðvar og við smellum fingrum og á 6 mánuðum eða hvað þá 1 ári að það sé bara komin, þú veist, öflug ný samkeppni við eitthvað apparat sem hafa bara verið í einokurna rekstri, bara lögvenduðu einokurinn umhverfi svo átöfum skipti. Þannig að ég nefni þetta svolítið að því rýnum í, ég kem aftur að þessu, rýnum í bara aksturleigubíla í New York. Þú veist, Reykjavík nú bara alveg fjárinn og dýrstaðar til að búa, það geta allir sammælst en ef einhver sko dýrari staður heldur en Reykjavík þá það Manhattan sko og samt hoppuðu upp í leigubíl á Manhattan og maður fer í ykkur ágætisferðir og jú, það kosta alveg sitt en miklu minna en þeir hefðu kostað á Íslandi. Hvernig getur það verið að þú sért í, þú veist, heimsborginni í New York og leigubílarnir kosti minna á þessu sko ótrúlega sko bara fjármála hjarta heimsins einhver megin. Ég skal segja nákvæmlega hvernig það að á Íslandi þá bílstjórar svona cirka bát 70% af tímanum sínum að bíða eftir því að fá næstu ferð. Þú veist, þeir 30% sumir yldi minna fyrir eftir hvernig þetta hagastri sínum en bara þeir 30% af tímanum í virkri ferð með farþega. Þú veist, mælirinn í gangi 30% af tímanum en í New York þá bara, þú veist, þá bara sparkað út úr leigubílnum og þú veist, það bara einhver annar það slegist bílana, bara bókstaflega og hvað þá eða byrjar að bara regna sko, bara slegist það og veist, það þetta bara þetta svona, myndirðu vilja sjá við Ísland svona færast nær þessum kúltúr? Sko eða svona það sem að fólk svona kýsa að hoppa bara inn í leigubíla í staðin fyrir að vera á einkabíl? Já, ég ángríns, ég trúi mjög mikið á það sem option en fyrst verðum við samt að taka höndum saman og búa til umhverfis og það geti gerst í núverandi ástandi þá ekki fræðilegur möguleiki og sko ef ég gleyma að minnast á það þá getum við komið aðeins bara skilorðum að verða leigubílstjóri en mér langar svo sem að bara klára að elta þessa pælingu að slengra af því ég segi þeir séu bara 70% tímanum að bíða eftir ferð. Ég vil sjá bara núna í krafti samkeppninar bara verð fara lækkandi á leigubílum og þetta segi ég ekki til þess að sko tekjur leigubílstjóra minnki þvert á móti sko ég svolítið skrítin ég elskar stundum að setjast niður og búa til svona módel í Excel sko og ég lagðir gífurlegt púður í svona að byrja að reikna út bara hvernig lítur þetta út ef við byrjum aðeins að auka eftirspurnin eftir bílunum jafnt og þétt í krafti þess að verðinu aðeins lægri. Bara hvernig lítur reikningsdæmið út fyrir bílstjóra. Og löng sagastutt að bara þú getur þú sko styttri tíma að þéna umtalsvert meira eða bara meira að gera hjá þér. Og hérna bara þurfum við að vinda ofan af bara áratuga langri sjálftöku og bara einhverju sko vísitölutengingu og verðtryggingu og svo sugar on top að það skil slettuna við erum að vinda ofan að þessu bara verðlagningin ekki eðlileg og það þá kannski öll að spyrja heyri, akkur ekki nýju bílstjórnir og hvað þá, akkur nýju bílstjórnir ekki bara búin að koma inn á marka og lækka verðið sitt það ekki svo einfalt mun að gerast
já, það mun gerast bara í krafti samkeppninnar. En það þetta þegar, fyrsta lagi þegar með þessa mótvæðisöld á móti að þú þurfir að vera sko bara, hvítur gamla skóla leigubílstjóri svo að þú fái ferðinir í bæ sem þú sért bókstaflega ekki sniðgengin og að þú ert bara að byggja upp líka vörumerki í kringum þjónustuna þína. Þú veist að það að byggja upp bara eitthvað, já, herri, þessi leigubílþjónusta ódýrari, notum hann í meira magni, og það sé meira að gera hjá þeim og þeir hafið betur uppur í sem afleiðing, að því bara, það líka ekkert gaman að sitja bara að bíða, sko, ángríns, það bara, ég held að sé bara meiri lífsfylling sem fylgir starfinu að vera actually, með fólki ángríns, sko, það bara svona, það verður bara eildi meiri keyrsla, no pun intended, sko, og einhvern veginn þá getum við byrjað að stíga skrefin í að gera þetta að þessum raunverulegu almenningssamgöngum og það á að vera, að því ef leigubílar einhvern tímann að geta verið svona einn af stólpunum sem gerir fólki kleift að eiga ekki bíl eða hvað þá að sleppa kannski svona algengara dæmi á Íslandi og raunhæfara í mörgum tilvikum að sleppa því að eiga bíl númer 2 á heimilinu, þá þarftu bara að gjöra svo vel að eiga greitt aðgengi að góðum samgöngum sem koma á milli staða án þess að annars vegar sko taki þig of langan tíma að koma á áfangastað eða að það kosti þig sko bara hvítun úr augunum að fá þjónustuna. Og þú veist bara þetta tekur bara tíma og við hjá HAP erum bara heldur betur að reyna að gera það sko og já bara í krafti bara allra fartækjana sem við erum með og svona, en það tekur tíma og það tekur tíma líka fyrir bara hinastöðunar. Ég alveg handviss að það munir rísa upp bara sterk og öflug vörumerki á næstu árum sem fólk bara treystir að þau bara veita góða þjónustu. Og það má alveg vera að séu bara alveg fullt af útlendingum að keyra hjá þeim stöðum sko, fólk bara svona vonandi með tíð og tíma og kannski sko Eru útlendingar verri bílstjórar? Bara það ekki svara sér sko, bara þarf ekki svara sér sjálfsögðu ekki og sjálfsögðu ekki og þessi aðalega bara munum ná að opna sínum á markaði og opna sína þjónustur sem munum bara gera betur og betur og sjá hagð sinn í því líka að bara, kannski eru nýju útlendingar á markaði ekki fara að hjálpa ömmu að komast á spítalana því hún talar bara íslensku. En þeir eru örugglega að fara að hjálpa henni en eftir því sem þið best geta. Að sjálfsögðu, já. Ég meinti ekki þannig heldur, ég meinti meira svona í fullkomnum heimi við teiknum upp sérhæða þjónustu. En það eru auðvitað hægt að biðja bara sérhæða þjónustu Klárt, bara amen sko, þannig að ég meinti ekki þannig sko. En það þarf að vera kannski meiri ástæða fyrir því heldur en að bara meiri illa útlendinga. Já, bara ekki spurning sko. Þannig að þrátt fyrir það sem svona kannski þrátt fyrir það sem sko virðist vera, þrátt fyrir ástandið eins og það svona blasir við mörgum núna, þá er þetta ekki dæmi heimur versnandi fer, heldur ég bara mikill talsmaður þess að heimur batnandi fari sko og að við séum að fara í rétta átt. Það ekki augljóst yfirborðum, það líka bara, ég fyrirgef alveg fólki einhvern veginn að bara sóast með einhver umræðu, það auðvelt að óttast eitthvað sem maður þekkir ekki, það bara innbyggt í einhvern veginn mannin að, heyrðu, hérna eitthvað nýtt og fyrstu viðbrögð eru, kíkjum á það, aðtöfum hvort það sé í lagi, skulum einhvern veginn ekki treysta því. Ég ekki aðtókara fyrir þessu, en ég sé alveg af hverju fólk sógast með. En það líka bara því, mér finnst það hafa ekki verið nægilega mörg samtöl eins og kannski þetta sem við erum að eiga núna. Það búin að vera rosalega ríkur fókus á bara svona neikvæðnina. Allar þessar hættur sem steðja innan geðsalepa að okkur og svona það bara verið að keppast að mála sem textamynd af stöðunni, það líka vill svo til, þarna það að skila bara klikkum og heimsóknum á heimasíður, það séu auglýsingar og svona. En hvernig finnst þér viðbrögð innviðar á þeirra svona við þessari umræðu? Mér hefur þótt hún vera kannski svona óþarlega ég hef ekki verið mjög hrifinn af henni, getum orðað þannig. Hann meinar eflaust vel og svona,
sér eitthvað svona gömlu tímana og kannski bara búin að drekka kúletið að það hafi nú bara verið allt í lagi þá. En ætli það sé ekki mitt að sko, fólk átti sig ekki að það var ekki allt í lagi. Það var enginn að taka leigubíla, þannig að þú veist, bara snertiflutur fólks við að taka leigubíla var bara enginn, skilurðu. Ég ekki mjög hrifin af orðræðunni eins og að kalla þetta nyrstu mosku í heimi á Keflavíkurflugvelli. Bara, þú veist, come on, skilur þetta, það ekki einu sinni satt. Það ekki, bara, það er ekki sannleikskorn í, jú, þú veist, þeir voru að biðja að nýta húsnæði að biðja, en ég meina svo átt. Það máttu allir það. Það máttu allir og þú veist, það er svolítið svona, þú veist, bara tekið út fyrir sögu eitthvað ákveðin hegðun og þú veist, það var látið svona í veðri vaka, maður var að vera að meina mönnum að fara á klósettið hérna og það var búið að taka hérna, þú veist, svolítið svona á aggressívan hátt var búið að taka yfir hérna litla, þú veist, bara litlu kaffistofuna þeirra og klósettið þeirra. Það er bara ekki fótu fyrir þessu, þú veist, menn hefur bara víst greiðan aðgang og þú veist, bara þetta var svona, þú veist, óheppileg presentasjón í þessu í fjölmiðlum, þú veist, og þarna líka rýnum í þetta, þú veist, þarna Ríkisútvarpið bara þarna í Garði og þá voru þeir sko innmitt, þú veist, þetta var bara, þú veist, þetta bara svona, þú veist, það var svo agaleg tímasendingu upp á ímyndina, þannig séð að því það voru þeir sko innmitt á þeim tímapunkti að biðja og sem sagt, maðurinn sem þarna fréttastofa svona ræddi óbeint við, það var mjög lítið sýnt, svona sagði, þú veist, vildi ekki fá þau inn akkur þarna, en ég upplýði þetta moment þannig að þú veist, þarna er fólk sem hefur líka svona verið gert að skotspón, þarna mætir eitthvað fólk með myndavélar sem það kannski, þú veist, bara, þú veist, við töfum alveg hver Bogi Ágústsson eða eitthvað, eða bara, þú veist, ekki bara frægur fréttamaður, skilurðu, þarna, þú veist, við þekkjum alveg þetta fólk í augsýn og svona vitum hverju þið eru og þannig, en veist, kannski bara þegar maður fylgir í vera nýr í samfélaginu þá kannski kveikir maður ekkert á bara veist, hvað er að gerast hérna, akkur fólk með eitthvað myndavélar komið, veist. Það er mjög auðvelt að skilja það hvernig þetta er, þú veist, hvernig maður verður bara stressaður í þessum aðstæðum og maður hugsa bara hvað er að gerast, þú veist, og samt svona betur fólk að fara. Já, sko, í svona bænahaldi þá ertu náttúrulega berskjald að þið gerð sannlega fyrir Guði, þú ert að eiga svona þitt moment, sko, og hérna, ef ykkur riðst inn í það, þá er það ekkert endilega, þú veist, það er ekki beitt velkomið, eða svona, þú veist, maður er ekkert voðalega glaður þegar sú helgi er rofin, einhvern veginn. Maður var svo sem ekki eitthvað á staðnum og þarna bara maður er bara búin að fá þarna, bara búið að segja mann hvernig aðtökaðast sko. En ég þekki ekki nákvæmar samræður sem fór þarna á milli en það var alltaf bara rosa mikið mál gert út úr því og manni finnst það rosa svona það er svona gamla tuggan að þegar hver og ein ummæli er alltaf í lagi í vakúmi en svo þegar þau safna saman þá byrjar maður þá er hægt að lesa tilfinninguna úr þessu þegar þarna og svona að sjá neikvæðnina og sjá hvernig það svona eitthvað meginn og það að kalla þetta nyrstu mosku í heimi er bara fyrstulega einmitt, það er bara ekki satt þú veist, þarna, svo líka bara hvað er nyrstu mosku í heimi, var ekki eitthvað þar í Rússlandi þarna maður lærið það inn að frétta þetta en eftir sko Jú, ég held að þú veist og það séu alveg nokkrar sko Já, einmitt, þetta er bara grín sko en þú veist mann fannst það svona ekki ábyrgumræða. Nei, og þetta elur auðvitað á fordómum, en bara kannski að lokum, þá langar mér svo að spyrja þig hvort að öll þessi umræða og svona bara þetta samtal í samfélaginu sem að virðist vera svolítið svona einhliða og hefur farið fram á miklu leyti í svona meginströðs fjölmiðlum, hefur þetta áhrif á ykkur? Finnum þið fyrir mun, bara, verslar fólk síður við ykkur eða ykkar bílstjóra? Stuttasvarið er bara já, alveg bara lóðbent og ef við höfum eitthvað með einn svona, mér finnst mikil miður sko, auðvitað, ég meina fólk svona hefur, sumir hafa verið svolítið mikið að góla og tengja okkur við ástandið og svona, þú veist, jafnvel segja við hjá Hopp erum einhverja svona ábyrgð á þessu og svona vera að mála upp einhverja mynd af því sem er náttúrulega bara auðvitað ekki raunin, við erum bara
krútlegt samgöngufyrirtæki, við erum miklu minna fyrirtæki en fólk heldur sko. Við erum bara krútlegt. Það bara sér all hjólin. Já, einmitt og heldur að segja eitthvað bara, veist. Sem efni í annað samtal. Ángrínsand sko, en það sér þetta, við erum bara eitthvað krútsamgöngufyrirtæki sem að reyna að gera bara betur á þessum markaði, að reyna að koma inn að krafti og reyna bara að bæta ástandið, bara, þú veist, það bókstaflega ekki hægt að svindla hjá okkur. Þú veist, það bara, þú sérð hvað ferðin kostar fyrirfram og það árið 2025, sko. Það ekkert, sko, þetta ekkert hérna, sko, sci-fi hérna og sko tunglstöðin hérna fyrir aftan okkur og talandi vélmenni, það að geta fengið verðið á leigubílferðinni fyrirfram og við erum að bjóða upp á svona hluti, skilu, veist bara hver bílstjórinn veist hvað bílarnir kemur á, veist hvað ferðan ferð, bara veist fyrirfram hvað hann kostar og slíkt, en engu að síður, þá höfum við sáum svolítið svona skemmtilegan og heilbrigðan góðan vöxt og okkur leið vel með ástandið, en upp á síðkastið þá hefur bara aðeins svona, veist, að inngjöfin, við segjum ekki bensíngjöf hjá okkur, reynum að vera græn og vera með rafmagnsbíla og svona, við höfum aðeins mist fótinn af inngjöfinni í ykkur varnarstöðu og við höfum svolítið klórað okkur í kollinum yfir bara hvernig sé best að tækla þetta og svona eitt skóli í því var að bara halda áfram að bjóða upp á góð þjónustu og ekki láta bara svona soga sig með í allir þessa neikvæðni og að láta bara svona, þú veist, svo kannski eina ástæðan fyrir að við sitjum hérna núna er að þú veist, þessi umræða virðist ekki koðuna niður að sjálfstæðum eins og maður svona ánægst til að myndi gera, hún hefur bara haldið áfram og aukmein vestnað og með þeim afleiðingum að bara, þú veist, bæði við að þessi svona bara, þú veist, svona slagkrafturinn okkar og skriðþunginu verið að sminga, við erum ekki fara neitt sko og bara, veist, við ætlum að halda áfram að negla þetta, en já, þetta hefur haft áhrif, en ég samt, veist, mér langar rosa mikið samt að aðtókra fyrir einu og það kannski svona kemur hlustundum og áhrundum kannski svolítið spánst fyrir sjónir þegar ég segi þetta, er að, veist, núna megin kallið að, veist, aftur að herða lagarammann og, veist, fara aftur til gamla tímans. En við rýnum í það að, veist, í dag til þess að verða leigubílstjóri þarftu fyrsta lagi að vera með að hafa haft þess að gilt bara venjulegt ökuskírteini í 3 ár, sækja svo BFR réttindi sem réttindi til að aka fólki gegn pening og svo þú ert komið með BFA-réttindin, þá ertu við að sækja harkarréttindin sem veitir réttindin til að aka leigubíl, en þá ekki þínum sjálfum, vegna þess að leigubílstjórar að þér virðist eina stéttin í Íslandi sem ekki treystandi til að skila inn skattframtali og læra það bara, þannig maður þarf að sækja sér viðbótarnám til þess að verða rekstrarleyfishafi, það sem bókstaflega lærir skattskil og svona, ég meina bara lofið skilur, alltaf gott að kenna fólki bara smá grunnundstöður fyrirtækjareksturs, en manni þykir það samt svolítið skrítið að, þú veist, skikka fólk í það taki marga vikur, kosti mörg 100.000 krónur til þess að, þú veist, bara, þú ert málari eða eitthvað, þá bara þarftu ekki skikkar á rekstrarleyfisnámskeiðin til þess að fá að vera málari, þú veist, ég skil ekki alveg skort á trustinu. En það í staðinn fyrir að horfa á þetta og hugsa bara stöðaskilduna strax, þrengjum lagarammann og bara eins og sumir hafa sagt sko, gerum íslensku að kröfu sem alltaf bara, þú veist, ekki svara verkt sko. Það er meirhluti farþega eru erlendir ferðamenn. Ángríns sko, og veist, já, það er mjög mikið, ferðamenn taka mjög mikið leigubíl en það, þú veist, í staðinn fyrir, þú veist, að ég segi þetta til að ramma inn bara, það eru þegar líklegast einhverjar mestu aðgangshindranir að verða leigubílstjóri í heiminum á Íslandi. Það smellir engin fingurum og fer að keyra sem leigubíl og hvað þá sko, líka þvert á umræðina, þá er fólk ekki líka að keyra leyfislaust, það var bara nýlegt viðtal við ykkur lögreglumann sem var nýbúinn ykkur rassíu sko og hann sagði bara sjálfur eins og bara gögnin sína að þú veist, það er bara, fólk er ekki að keyra leyfislaust leigubílunir í bæ, það þetta var algjört jaðartilvik og bara kannski þessi skuttlarar sem voru þarna, en maður er ekki að tukara fyrir þeim, þeir eru bara gjöra svo vel að skrá sig og vera löglegir en punkturinn til að taka þetta allt saman, punkturinn með þessu er að það er árið 2025, það er bara tækni umhverfið er slíkt að þú veist, besta og skilvirkasta leiðin til að tryggja öryggi farþega er bara gott
utanumhald gögn, það bara automatískar flagganir ef eitthvað fer úrskeiðis, það að fylgjast með, þá að keyra sæbrautina og beygja svo upp þessa götu til að komast á leiðarenda, var svo leið farin já eða nei, þú veist, það þarf ekki að giska lengur, það þarf ekki að treysta lengur, þetta bara farveitur líkt og hopp og erlendar þjónustur bara bjóða upp á það að vakta þetta fyrir þig. Og samhliða því þá segi ég bara léttum og aðgangshindrunum að verða leigubílstjóri. Gerum bara til dæmis gerum bara ungu fólki sem í háskólanum auðvelt fyrir að afla sér einhverja einfaldra réttinda til þess að aka leigubíl. Það þurfi ekki að borga mörg 100.000 krónur og eyða ég man ekki hversu mörgum kvöldum en það er bara lýlegt magn bara maður ótrúlega lengi að þessu til þess að fá að aka leigubíl. Búum freka til umhverfið, bara treystum tækninni, þú veist, hættum alltaf að setja lög allt og einhverju blindni eða svona einföldun umræðunar vonast til bara krossleggja fingur og dreyma ástandi batni, bara nei, bara það eru bara markvissar og betri tól til þess að bæta ástandi. Það annars vegar bara að bílstjórar kannski hafi sín skilríki stærri og sýnilegri í bílunum eins og ég nefndi áðan, en svo annars vegar líka bara að treysta tæknin fyrir því að vakta umhverfi okkar og öryggi svolítið, bara getum deilt ferðunum með öðrum, þú veist það sé ekki að svindla á þetta. Það ekkert að óttast í rauninni. Það bara, þú veist, það ekki þessi vargöld uppi, þú veist, svolítið svona, mér líður svolítið bara eins og þessi vera bara ljúga fólkið. Mér bara búið að afbaka umræðina á einhvern hátt, það sem öryggið og eina skjól gegn þessum stormi sé bara löggjafinn þurfi að stíga hér inn að krafti og uppræta nyrstu morsku í heimi, gera íslenskuna gera móðurmálið íslensku að kröfu til þess að aka leigubíl, bara nei, bara hættum þessari vitleysu, búum bara til umhverfi þar sem fólk getur bara haft gott upp úr þessu, bara að lifa góðu lífi á bara ódýrari ferðum í krafti þá að bara fleiri ferðir farnar, gerum þess að almenni samgöngunum sem eiga að vera og og bara, já, ég geti haldið áram bara, skulum bara hættum þessari vitleysu og horfum svolítið bara stöðunni eins og hún það kannski hættum að vera rasistar pínu, já, bara án gríns, þú veist, líka bara horfumst í augu við svona eigin orðræðu og skoðanir í þessu, skilurðu, bara ef þú ert einstaklingur sem ert að ganga á leigubíl og tjekka hvort þetta sé bara einhver útlendingur að keyra og ef það er svartur einstaklingur að keyra bílinn þá kannski bara lokaður í hurðinni, þú veist, spurðu þig bara, hey, hvað ertu í alvörun að gera hérna? Fyrir utan að vera bara, þú veist, bara bullandi rasisti, skilurðu, við skulum bara ekkert skafa að því, þetta er bara óforsvaranleg hegðun að, þú veist, hvað ertu að styðja? Þú ert bara að styðja einhvers konar afturhvarf til bara einokunar stefnunar, að við sem öll bara, þú veist, við lifum öll í verra samfélagi fyrir vikið, að því við höfum ekki þessa öflugu almenni samgöngu sem svo gott sem bara öll samfélög sem við berum okkur saman við hafa aðgang að á allavega þóralegri máta en við, þú veist, byrjum að stíga skref í átt af þessari framtíð, þar sem þú bara, þú vilt taka leigubíl eitthvert, þú veist, þá bara þarftu ekki að vera hálfuna manneskja til þess að eiga efni á því, það bara, þú veist, vindum á hana kjátaðinu, hættum að vera rasistar, búum til bara eðla markasdýnamík og bara, þú veist, já, bara, við erum bara vinir. Já, við erum bara vinir. Ágríns, við erum bara vinir. Já, ég ætla að leyfa þessu að vera loka orðin. Daniel Thors, þakka kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig leigubílamarkaðinn. Þetta verður svona, já, það verður framhald af þessari umræðu. Ég held að það sé alveg óhætt að segja. Þannig að við verðum nú örugglega eitthvað í sambandi og ræðum þessi mál frekar. Klaka til.
Takk fyrir að hafa mig. Á þessum nótum skulum við bara ljúka þætti kvöldsins. Ég heiti María Lilja, búin að vera með ykkur hér í kvöld. Ég þakka öllum góðum gestum, samstarfsfólki mínu og ykkur hlustendur góðir fyrir að hafa verið með ykkur hér í kvöld. Og ég vil minna ykkur á að á samstöðum.is er hægt að gerast áskrifendasamstöðinni, en eins og þið vitið, þá er svona frjáls fjölmiðlun stendur höllum fæti á Íslandi og öll framlög, þau eru af hinu góða. Þannig að við þurfum ykkar hjálp til þess að verða betri og verða stærri og ég bið ykkur að fara inn á samstöðum.is, íta á áskriftarhnappinn og leggja fram örlítið svona fjárframlag ef að þið getið. En ég þakka fyrir mig í kvöld, verðið bless. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.